Bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe bibo y directo for di Aruba Vision Center aki na Playa. Pa nos ta un placer di yama bo bon bini na otro edicion di Nos Mainta riba un djabierna y hunto cu mi Bubblegum. Sí, m'a haya nomber di Bubblegum. Feliz mainta, feliz mainta Ivan. Un feliz mainta na cada un di bosonan awe bibo y directo for di Aruba Vision Center Main Street. Caminda cu nos ta gradici full e team completo di Aruba Vision Center, cu por cierto, sin sa, pero cu inspiracion sigur, e color akinan awe ros, nos ta dedique na un luna cu nos a start sali, pasobra e luna aki tin hopi concientisacion. Pero un di esunnan basta grandi ta manera nos sa tur e cancer fightersnan, tur e cancer survivorsnan, tur esnan cu ta luchando contra cancer. Y awe Aruba Vision Center, Ivan, tambe ta uni su mes, full e team ta bisti na nan shirt ros tambe, pasobra aki rato nan ta bay haci un gesto hopi bunita. Algo cu mi ta bisa, ohala tur lugar lo pensa riba esaki pa yuda tur esnan, vooral e fundacionnan cu ta traha inalcansabel, Ivan, pa yuda esnan cu ta luchando contra cancer. Exactamente. Ta un luna di concientisacion, e ta un luna mundial cu e atencion ta tumando lugar y manera cu Xiomara a bisa, mas y mas comerciante bo ta bay, bo ta tumando nota cu nan ta haciendo cambio na nan. M'a gusta e rotonde banda di cas, e rotonde di web, un saludo pa hende web, tambe nan haci full ros hopi bunita. Mi tin aeropuerto cu tambe ta pone su luz. Oficina di gobierno tambe nos a tuma nota cu ta poniendo e luz. Ke men e concientisacion pa esaki ta sumamente importante y no no kere e ta haci diferencia den esnan cu ta pasando den e situacion. Sigur, mas ainda ora bo ta papia riba e sector laboral, ta hopi importante cu te ainda nos mester uni nos mes na esnan cu ta pasando door di tratamentonan hopi bes largo, doloroso, fuerte. Y cu no mester e support di trabou. Pasobra sin esaki hopi bes bo sa hopi hende tin con nan debernan financiero pa cumpli cune. Y bo mester riba e tereno ey tambe e support di bo trabou, e support di bo famia, e support di un comunidad cu ta comprende cu ora un hende ta pasando door e bataya aki ta algo grandi. Ivan, nos tur mester tin e curason ey pa yuda un otro pasobra by the way no, cancer ta bati na porta di tur hende. E no tin, e no tin distincion, e no tin color, e no tin edad, e no tin compasion cu yun hende. Ke men nunca bon sa den bida kico por spera bo. P'esey ta agradecido cada dia mane awe bo lanta fe soño, bo tin bida y salud. Nos no tin issues nan, pero cu bo tin e mayoria di bida, bisa Papa Dios danki pa otro dia. Exactamente, bo mes sa. Asina es ta bay ta y awe nos tin un programa basta extenso riba esaki. Nos tin e Fundacion Mary Joan Foundation ku lo ta akinan i asina nos tin tambe Stichting Bob ku tambe lo pasa akinan serka nos di bishita pa nos por sigui duna informashon. Kada informashon ta sumamente balioso i na abo ku ta pasando den e situashon aki djis tene esaki na kuenta ku bo no ta bo so. Nos ta kompañá bo den esaki. I awe Aruba Vision Center, ku ful e luna aki tambe ta kompañá bo den e lucha akinan. Tambe ke rekordá bo di tur su brandsnan ku e tini den store, mas di 10,000 montura i asina hopi brands. Ivan ta lusi un gazal fantástiko. M'a gust'é. Tremendo. El a keda sinta Vooral bon, pa e ta sinta kabayeronan hopi ku ke nice. algo bold. Ivan, mi ta kere esaki ta un di bo next monturanan, pero hopi nechi por sierto ku nos tin kinan. Ami ta luciendo un nobo cu ta yama Ayla. Ayla tambe ta un di e brandsnan cu tin den store. Parti patras mas ora nos ta papiaba di nan si, Cabana y tambe Soca Eyewear. Y naturalmente e marca cu ta hopi conoci ta in-house brand cu ta Dushi Eyewear cu a caba di yega. Fantastico, Ivan. Pasobra nos ta bay ta cambiando e montura cada rato pa duna bo un bista con bunita e montura aki ta. By the way, e. Bo wowo ta hopi importante, Ivan, y bo mester haci chekeonan regular, bo mester cuida bo bista. Bo tin bista, shownan? Cuidele, pasobra ta algo precioso cu Papa Dios a regala bo. Anto akinan na AVC nan ta haci chekeonan por nada, bo por check e presion den e bista, Hopi nan ta importante. conseha bo tambe. So hopi bes, bo sa, nos tin tendencia di esaki ta bon pa mi. Pero no ta tur ora nos ta experto riba loke ta bon pa nos. Nos tin cu laga expertonan duna nos advis. Tin hende ta busca algo djis ke ta keda bon, pero ke ta duna bo e consecuencianan despues bo tin cu tene cuenta cune. Especialmente loke Xiomara a bisa ta importante, check bo presion di wowo. Pasobra tiki presion di wowo ta haci daño despues. Tuma nota di esakinan. No ta kosta bo nada e e bin aki na na Aruba Vision Center nan ta hasi'le por nada pa bo. Bo ta haña informashon di bo bista kon e ta bai atras. Kada dos aña ta bon pa bo si bo ta bisti bril kada dos aña ta bon pa chèk bo wowo i pasobra bo bista ta keda bai atras, nos ta keda bira grandi i i naturalmente e preshon di wowo ta hopi importante. Hopi nice. Claro cu si. Y por cierto, nos hopi contento di ta akinan pasobra aki rato nos ta bay tende di nos PR y marketing nobo, Brian Tey. Brian Tey, tur hende conoce Brainsky. Pero aki rato nos ta conversa cu JD. JD, Juan, Juan, si. Juan. Juan Diego. Juan Diego, e ta e nomber. Juan Diego, nomber artístico, es un artista, no? Pero esei ta nos marketing nobo ku nos lo bai wak den otro transishonnan tambe, ku nos lo ta bai ta kinan na AVC. Pero tambe pa rekorda bo ku tin AVC Savaneta, ku e mesun, bo sa, e mesun servisio, mesun nice servisialnan ta i 10,000 montura bo mester por haya algo pa bo shona. Nos tin tambe na Superfood i nos tin Main Street. Bueno, ayer anochi ta tin un show di luz y zonido y tambe nos haya un un palizo di awacero, e tabata na orde di dia, bueno, orde di anochi, den oranan tempran ya bani shete ora y mei, ocho ora di anochi ta tin efectonan di esaki. Pa e dia di awe, n'e momento aki nos ta bay keda cu solo, pa esnan cu ta pendiente di tempo, awe ta bay tin solo, ta mas den oranan di atardi Nos lo ta cubrí atrobe cu nubia, pero e pronostico ta bisa cu pa mayan cu djaske nos lo tin un poco actividad atrobe cu por tin acompañamento cu lamper cu strena un bia mas. Pero esaki ta den curso di mayan mas tanto of den oranan di anochi pa mayan, pero diadomingo lo ta solo solo atrobe. Esaki ta un un influencia cu ta trek for di Venezuela cu ta cruzando e area aki, Corsou, e isla di Corsou, hermana isla Corsou y Boneiru ta hañando mas actividad di awacero, pero pa nos kinan e tempo ta pasa hopi den nort, parti part nort y ayera tambe nos por a haña e tempo cu a pasa di zuid asina aki bay nort. Pero nada di alarma, un poco awa semper ta bon, un poco actividad di estrena cu lamper tambe ta bon, pero Atrobe tin hopi bario a keda ayera sin koriente pa motibu di un lampernan ku a dal tera i nan ta dal den e trafonan di Elmar i esei ta hasi ku tin barionan ta kai afó di koriente. Pero informashon ku ta bini for di Elmar ta bisa ku nan naturalmente nan tambe ta keda traha i si tin lamper ku strena pa siguridat di tantu e personal i di tur hende nan no ta sali drecha nada e ora ei. Ta lógiko, no ta? Pues tene un tiki kompashon ku esei tambe i poko bo a imaginá bo ku tur e lamper anto bo ta sali. No, mester tene kuenta ku ora esei pasa, anto asina ki nan ta traha pa asina ki establesé koriente mas lihé posibel. Sigur. I manera Ivan a menshoná, nos ta kinan for di AVC. Ivan, nos ta kla pa kuminsá? Nos ta kla pa kuminsá i laga nos bai riba un dia manera awe den historia. Nos a kapila algun informacion, pero un di nan ta hopi interesante cu nos ke combersa cu bos awe. Di un cabayero cu a e ta labadó di glas, el a cansa di laba glas, e di, Bos mi ke haci algo otro pa mi bida, pa asina aki duna un demostracion cu por haci algo sin tin mester haci uso di gasolin, cosnan pa kima fuel, pa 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 asina aki tin suciedad di atmosfera. E cabayero aki a dicidi di bay dal un trip rond mundo haciendo bicicleta, riba rollerblades y den su kayak y tambe den un bota cu el a paddle. Hopi interesante. El a dura diestres aña pa e bay rond mundo. Ban wak e storia bunita aki di awe. Riba un dia manera awe den historia. Kontribuyendo na e historia kriminal di Merka, e rumannan John i Simon Reno huntu ku nan gèng tabata un gèng kriminal famoso ku tabata operá den e área nombrá komo Midwest nèt den e tempu di pas despues di e Guera Sivil. Nan a logra ehekutá un total di tres robo di trein den historia di Merka, di kual e promé a tuma lugar riba un dia manera awe na diesocho 66. Den e promé robo aki, nan ta logra para un trein ku tabata den moveshon riba e reilan entre Ohio i Mississippi den e distrikto di Jackson, Indiana. i ta hòrta e kaha fuerte ku tabatin 13,000 dòler aden. Bon planeá na un region poko habitá i alehá ku no ta haña intervenshon di e defensornan di lei ni tampoko e kuriosonan ku por mira algo pa despues testiguá kontra nan. Den pasado di e siglo diesocho aki, Merka a konosé vários ladronisia di trein, pero tur na momento ku e treinnan tabata pará na un stashon. Esaki ta historia di Jason Lewis, e promé persona ku ta nabegá rònt mundu riba forsa humano i e ta pone un rèkòrt den Guinness World Book of Records. Jason Lewis, kansá di su trabou di laba bentana, i su amigo Steve Smith a sali for di Greenwich, Inglatera na yüli 1924 ku yen di optimismo. Ku un mishon planeá pa kumpli den dos aña. Riba bisikleta, despues di seis siman nan ta yega Portugal, Lagos. Subi lamá Atlántiko i kuminsá pèdel. Despues di 111 dia, nan ta logra yega Miami. Tuma e kosta west di Merka pa San Francisco. Pero riba e highway di Colorado, un hòmber burachi ta dal Jason ku outo di lomba i e ta kibra tur dos pia malamente. Keriendo ku tur kos a kaba p'e i agradesido ku e ta na bida, finalmente despues di tres aña ku nan a yega Merka, nan ta yega San Francisco. Na sèptèmber 1998, nan ta sali for di San Francisco pa krusa Lamá Pasífiko i despues di 55 dia nan ta yega Hawaii. Steve no por a wanta mas i e ta retirá for di e hazaña lagando Jason sigui su so. Despues di tres siman ta pèdel, e ta yega Islanan Salomon. Na sèptèmber 2000 e ta yega Australia miéntras e tabata den su di sinku aña den ekspedishon. E ta kayak pa Indonesia, sigui riba bisikleta pasando via kosta di Asia direkshon pa Nepal, subi pasa meimei di e seronan di Alps. Mientrastanto ya e tin 12 aña den hazaña i e ta yega Mumbai, India. I aki e ta krusa lamá atrobe. Despues di dies luna e ta yega Istanbul. I na sèptèmber 2007 Jason ta yega kosta mas nort di Fransia. Subi lamá direkshon pa Inglatera. Jason a pasa 37 pais durante 13 aña. Riba un dia manera awe na 2007 e ta yega bèk su pais Inglatera. Su obhetivo tabata pa mustra loke ta posibel sin kima kombustibel i pa inspirá opshon den un estilo di bida sostenibel. Su biahe a inkluí kanamentu, rollerblades, riba bisikleta, kayak, el a rema i pèdel un boto di palo di apenas ocho meter i a krusa Oseano Atlántiko, Pasífiko i tambe Oseano Indio. Mientras Hong Kong tabata den protesta pa algun luna caba pa motibo di cambionan di ley cu gobierno a impone, miles di persona a subi caya durante un yobida fuerte den henter Hong Kong riba un dia manera awe na 2019 pa marcha contra e denuncia nobo cu a bin acerca cu ta prohibi e uzo di tapaboca. Bou di amplio poder di emergencia Den e era kolonial di gobièrnu, nan último intento tabata pa e siudadanonan stòp ku e moveshon di protesta ku ta andando ya pa kuater luna. E multitut tabata grita Hong Kong ta risistí i usa tapaboka no ta un krímen i nan ta marcha den e sentro di e siudat den distrikto di Kowloon. i vários otro áreanan bou di un lamá di paraplü ku no solamente ta yuda kontra e yobida, pero tambe asina e kámaranan di siguridat no por sa kendenan ta manifestando i meskos e uso di tapaboka tambe bo por skonde bo indentidat pa nan no persiguí bo despues. Feliz mainta, televidente, bon bini na Mainta Informativo. Ami ta Andrew Vrolijk y nos ta inicia di biasina cu nos prome informe. Durante conferencia di prensa, ATA hunto cu Banserio a lansa un campaña di concientisacion di limpiesa bou e nomber Aruba Limpi. Ronella Cruz di ATA a comenta cu e campaña nobo aki ta pa amplia e importancia y conocemento di tin un Aruba Limpi. Ademas, a comparti mas informacion tocante e campaña cu lo cuminsa den luna di october y e ta sigui elabora. Algun siman pasa, nos a uni nos mes na e campaña nacional Limpi Limpi y einan mi a subraya e hecho cu ATA lo ta introduciendo diferente iniciativa pa asina amplia e conocemento di importancia di un Aruba limpi, pero tambe iniciativanan cu berdaderamente lo por conduci tambe na un Aruba mas limpi. Y awe, ta cu placer nos ta lansa un campaña nobo tambe, pa asina como tal, duna nos granito tambe di parti di ATA na e causa. 1 di october, e campaña lo uni hunto cu organisacion no gubernamental, esta Scuba Bubbles, pa asina cumpli cu limpiesa den area di nos playa. Caminda cu lo stimula e local tambe cu e bishitante pa aporta na limpiesa aki. Den luna di november, nos lo conta cu tres iniciativa. E campaña lo uni hunto cu mas organisacion y iniciativa pa cumpli cu limpiesa pa diferente distrito. E di dos iniciativa ta dedica specialmente na tur basisschool na Aruba. Caminda kinan cu e basisschool nan lo por tin oportunidad pa crea un video pa asina comparti nan mensahe na Aruba pa un Aruba mas limpi, pero tambe sostenibel. E di tres iniciativa pa luna di november lo ta den colaboracion cu e campaña Limpi Limpi hunto cu Fixi.aw y Fixi App. Via plataforma di Fixi, e comunidad lo tin oportunidad pa cumpli cu e limpiesa rond of den cura di cas, of tambe den bario si ta desea, y asina participa pa gana un aña di bari residencial completamente cubri. Mi ta contento di mira e desaroyo y un colaboracion cu ta representa nos compromiso pa un miho maneho di desperdicio y a la bes un Aruba limpi. Dia 22, 22 di augustus ya caba gobierno di Aruba a lansa e continuacion pa loke ta trata e campaña nacional di concientisacion pa loke ta trata maneho di desperdicio di un forma responsabel y esaki ta dunando su mirando con e comunidad ta reacciona, ta mustra di un campaña exitoso, e campaña Limpi Limpi, y cu esaki tambe nos a comunica cu tambe tin diferente actividad y un di e actividad cu ya a caba inicia den luna di september ta e actividad di Baki den Bario. Nos a inicia na distrito di San Nicolas y despues a pasa over pa Santa Cruz y, manera m'a bisa, mirando con e comunidad ta responde na e yamada pa asina separa nan desperdicio y deposita esaki den bakinan separa, ta mustra cu nos comunidad tambe ta dispuesto pa pasa door di transicion pa asina tin un maneho di desperdicio responsabel. Y den e siguiente entrevista, tienda di educacion ta papia un poco riba e topico di mayor durante e temporada di vakantie. Durante vakantie, ta custumber cu hopi mayor ta inscribi nan yiu of yiunan na camps, pero pa motibo di reto financiero tin un grupo grandi ta keda cas. Juffrouw Haddox ta duna algun conseho pa mayornan y nan yiunan durante e periodo di vakantie. Nos ta conseha mayornan cu ondanks cu tin vakantie pa keda duna structura, y structura bo por duna door di eigenlijk wak hunto cu muchanan pa laga nan tin un caminda fiho pa por bay, tin regla, tambe alsnog keda laga nan drumi un cierto horario. Dus mas cu tin vakantie, esey no kiermen cu tur cos ta free for all. Esey kiermen toch cu tin regla na cas, por nan drumi on time, por ta un mei of mei ora of un ora mas laat, pero no bay hasi ora e ok, mi yiu ta suficiente grandi, lag'e drumi 2 of 3 or di madruga, anto lanta siguiente dia, anto no ta tuma suficiente sosiego. Esey ta unico cos caba cu nos ta conseha. Wak bon unda e muchanan ta bay keda, dus cu bo tin un hende cu bo ta bisa, hey, e ta responsabel pa wak e muchanan, cu tambe na structura, of ta un camp cu toch ta fit den bo budget. E no mester ta algo luhoso, pero si cu ta importa actividadnan responsabel, leidsternan tambe cu ta equipa tambe pa guia bo yiu, bo yiunan, esey tambe ta keda hopi importante, y tambe pa wak pa alsnog e muchanan keda hasi un par di tareanan di school. No paso cu tin vakantie kiermen cu eigenlijk no tin nada mas di hasi, pero bo por lesa por ta hunto cu nan, bo por sigui hasi rekenen, keda implementa cierto cosnan pa ora cuminsa back, paso tin bia tin toets, pa nan por ta up to date ainda. Recientemente un grupo di adulto mayor a forma parti di e proyecto Hunto Grandi, Grandi Hunto, na unda pone enfoke riba desaroyo di conocimento di tecnologia pa e grupo aki. Den cuadro di esaki ta tumando lugar pa basta siman caba un curso pa siña grupo di participantenan adulto mayor mas tocante traha cu computer. Pa e proyecto aki, e organisacion di enseñansa pa empleo awor a acerca pa asisti e grupo di adulto mayor pa siña traha cu Microsoft Word en particular. E grupo ta un grupo basta diverso. Nos por bisa cu pa prome biaha nos ta basta hende homber den e grupo aki y ta un les innovativo, manera cual e proyecto semper ta aportando nos adulto mayor. Den pasado nos a haci eigenlijk e SETAR, unda cu nos a instrui nan con pa traha cu telefon, pero parti di innovacion di tecnologia digital tambe ta traha cu computer y e aki nos a acerca enseñansa pa empleo pa nan tambe por duna nos a base di nan experiencia nan por instrui adultonan mayor di sa con pa traha cu Word. Y vooral cu awor aki nos e gruponan social 60 plus nan tin cu traha rapport, nan tin cu traha financieel rapport. Esaki ta yuda nan con nan por en bes di haci na man, con nan por bay e parti digital y mirando cu digitalisering ta birando algo hopi mas innovativo dia tras dia. Dus esaki ta yuda nan pa poco poco nan por defende nan mes pa parti tecnologico pa computer. Por lo cual cu nan haya esaki ta grupo basico eigenlijk, nan haya lo cual cu pa traha Excel, PowerPoint, Word, e parti basico. E interes ta pa nos sigui pa un di dos curso esey ta den samenwerking cu enseñansa pa empleo. Nos ta bay wak in hoeverre nos por haci esaki, unda cu nan por bay mas den internet, cu nan por habri e site nan, ki sites ta betrouwbaar eigenlijk. Esey tambe ta algo cu ta hunga un rol hopi importante, pero esey nos ta bay wak mas den futuro con nos por haci esey hunto cu enseñansa pa empleo. Diabierna awor ta tuma lugar un presentacion di hobennan entusiasma pa teatro. Cuminsando diadomingo tras di lomba, hobennan aki a cuminsa e preparacion pa guia di seis profesional den area di teatro. Asina aki por presenta esaki na bishitantenan. Nos a cuminsa cu Dylan Krosendijk hunto cu Michael Campers, ambos docente di teatro, pa amplia e preparacion pa e anochi final di 25 Hours of Theater. Esaki di 3 dia caba, nos a cuminsa eigenlijk diadomingo. Cu e kick-off, anto awe ta di 3 dia cu e hobennan ta bezig trahando riba un presentacion. Anto diabierna nos ta bay presenta locual e hobennan a traha riba dje pa full siman. E ta un proyecto di teatro unda e hobennan tin 25 ora, se yama 25 Hours of Theater. Dus tin 25 ora pa traha riba un presentacion. Anto loke nos ta haciendo, loke bo ta wak mi tras ta, cu e hobennan ta bay traha cu e localidad. Dus anto tambe kies un localidad na nos ta na Centro Juvenil Washington. Anto bra cu e espacio cu nan tin, y nan tin cu bay crea algo pa presenta pa diabierna. Nos a cuminsa cu 5 hoben, entre edad, inicialmente entre edad di 13 pa 18 aña, pero despues nos a haya par hobennan hopi entusiasta di mas young, 10, 9 aña, dus awor cu nan mas young cu nos 9 aña, y esun mas bieu ta, of mas grandi ta 19 aña. Tur dia nos ta cuminsa cu un workshop, anto den e workshop nos ta trata diferente cos, tecnica di actuacion, uso di stem, awe nos ta traha un tiki cu musica, con musica ta influencia un presentacion. Anto door di nos ta duna e hobennan un tiki e tools pa ora nan bay prepara un presentacion, nan tin eigenlijk suficiente cu por presenta. Y sowieso nos tin seis coach, dos, un di Corsou, un di Hulanda, anto pa cuater coach local. Anto nos tambe como coach ta cana rond, nos ta duna guia, nos ta duna feedback, nos ta wak con nan a presenta, dus asina nos ta yuda nan pa nan por yega na presentacion. Het is heel leuk om mee te maken, want er zijn veel kinderen die op hun eerste dag heel stil en verlegen binnenkomen. En die je nu langzaam ziet opbloeien, meer zelfvertrouwen krijgen, die steeds meer durven. En er zijn ook jongeren die nu al voor het tweede jaar meedoen. Die vorig jaar zijn we begonnen met het project en nu is het voor het tweede jaar en die zich nu alweer hebben opgegeven. Dit is het tweede jaar dat we dit project uitvoeren en dat kan eigenlijk dankzij Prins Bernhard Cultuurfonds Caribisch Gebied en UNOCA op Aruba. En dankzij deze twee fondsen kunnen we deze samenwerking aangaan vanuit Curaçao en Aruba. En werken we als theatermakers samen met Arubaanse makers en Curaçaose professionals. En met jongeren van Aruba. Dus diabierna nos tin dos funcion, nos tin un di 7 or pa 8 or, y despues nos tin un 8 or pa 9 or. Tambe tin mesun presentacion, pero djis cu nos ta duna dos oportunidad pa bin wak. E tambe ta na Centro Juvenil Washington mes, skina nan, cu ta keda na Noord. Anto, e ta 10 florin pa hende grandi, 5 florin pa mucha. Esey ta pa diabierna awo. I si bo ta buskando un destinashon pa bo ta un poko deskonektá, pa bo tin pas i trankilidat, Suesia tin un hotel di luho isolá di mundu. Un hotel bou di e nòmber Pater Noster òf asina yamá Nos Tata ta ubiká riba un isea huntu ku un faro históriko meimei di nada. El hotel más remoto de Suecia está en el medio del mar. Quien quiera alojarse aquí tiene que venir en barco. Y saber qué es lo que le espera. Porque en la isla de Hamneskär no hay nada, excepto el hotel y el faro que lo acompaña. Impresionantes vistas panorámicas y delicias locales. Le mostramos cómo transcurre un día normal en la diminuta isla y cómo el chef cosecha sus verduras bajo el agua. Estamos ahora al norte de Gotemburgo, la segunda mayor ciudad de Suecia. Con buen tiempo, la isla de Hamneskär es un lugar pintoresco. Pero el día también puede empezar así aquí, con un trayecto de 20 minutos en lancha rápida con lluvia y oleaje. En tal caso, el hotel les proporcionará ropa para la lluvia. Ha sido fantástico. Pero muy húmedo. Maravilloso. Con el tiempo, las olas y la lluvia me ha parecido mágico. Para Johanna y Jonas Wiberg, que viven cerca de Gotemburgo, es hora de registrarse y secarse. Se alojan donde vivía el farero con su familia. Los edificios están protegidos, por lo que incluso después de la renovación parecen casi iguales que antes. El tiempo mejora hoy rápidamente. Es hora de explorar la isla. Y se hace rápido, porque Hamneskär solo tiene 250 metros de largo y 120 de ancho. Miria Lilia Hasku abrió el Hotel Pater Noster en 2020, donde hoy hay sitio para 24 huéspedes. Llegaban antaño unos pocos náufragos. Aquí fuera hay unos mil barcos naufragados. Cuentan mucho sobre la historia de esta parte de la costa. Cuando se decidió construir el faro, se le llamó Pater Noster o Padre Nuestro, porque los marineros a bordo de los barcos solían rezar para pasar sanos y salvos estas peligrosas islas rocosas y llegar a las ciudades comerciales de Marstrand y Gotemburgo. El faro tiene 32 metros de altura. Cuando se construyó en 1868 era una obra maestra de la técnica más avanzada. Proporcionó seguridad a los navegantes hasta 1977, año en que se cerró. Tras cinco años de renovación, sirve ahora de mirador. La naturaleza, el mar, el viento te provocan un sentimiento de humildad. Fue un poco agotador llegar hasta aquí, pero valió la pena. Si lo desean, también pueden practicar snorkel con el chef Johan Bengtsson. Y buscar bajo el agua ingredientes para el menú de la noche. Hemos recogido muchas especies de algas magníficas. Esta, por ejemplo, se puede usar como espagueti. Es muy buena. Aquí tenemos algas azucareras que crecen muy rápido. Saben muy bien. Y luego tenemos el tipo de alga kelp, que utilizo para hacer sopa de miso. Y nos vamos a la cocina. El menú de la noche empieza con un entrante a base de algas. Con una copa de vino se asimilan las impresiones del día. El tiempo, la isla, el lugar, la lluvia inicial, el calor de después, la puesta de sol y el faro y la vista mágica. El día llega a su fin bajo el cielo abierto en el hotel más remoto de Suecia, con las especialidades de la costa oeste del país. I djasabra último Papa Francisco a nombra binti un kardinal, entre nan sinku latino i dos spañó. El Papa Francisco nombró el sábado 21 cardenales, entre ellos cinco latinoamericanos y dos españoles, que en su mayoría podrán elegir al sucesor del jesuita argentino. El primer papa latinoamericano se ha esmerado en diseñar un sacro colegio, menos occidental y más orientado hacia el hemisferio sur. La solemne ceremonia, el noveno consistorio ordinario, desde la elección del pontífice en 2013, fue celebrada en la Plaza de San Pedro del Vaticano el sábado, durante una mañana soleada. Entre los nuevos cardenales figuran diplomáticos, consejeros cercanos y hombres con mucha experiencia, perfiles que reflejan las prioridades fijadas por Jorge Bergoglio, de 86 años. Entre los 21 nuevos prelados que acompañarán al Papa en el gobierno de la Iglesia, 18 tienen menos de 80 años, por lo que podrán participar al cónclave que elegirá al próximo pontífice. En la ceremonia, Francisco celebró que los nuevos cardenales provengan de todas partes del mundo y comparó al colegio cardenalicio a una orquesta sinfónica, donde la diversidad es indispensable y cada músico debe escuchar a los demás. Y televidente, asina tambe nos ta conclui cu nos mainta informativo. Nos ta pasa pa un break, aki rato nos tin mucho mas informacion. Keda cu nos. On the street they look chic, feeling très magnifique. Skechers, I'm obsessed. Literally, I'm obsessed. In my Skechers, I'm obsessed. Skechers Uno. BBO na frontera ta konta pa tur importador. Sea bo ta un komersiante òf persona privá, bo ta paga un total di 7% di BBO, BAVP i BAZV na aduana ariba e duanawaarde. Si bo ta komersiante, bo ta paga e BBO partí den dos bes. Ta paga un parti na frontera. I e otro parti ora di hasi deklarashon di BBO di e volúmen di benta. Den bo deklarashon, bo por dedusí e BBO ku bo a paga na frontera. E dedukshon ta válido solamente pa e BBO pagá riba produktonan komersial. Pues, esakinan ta produktonan ku bo ta bende na bo klientenan. Si bo ta un komersiante ku ainda no ta registrá pa BBO, por hasi esaki awe mes. Komersiante chikito tambe por pidi pa wòrdu registrá. Registrá pa BBO i haña e derecho di dedusí e BBO ku bo a paga na frontera. Bishitá Impuesto dot away pa mas informashon. Tabata un mensahe di Departamento di Impuesto. Laga mi double check e lastu kosnan promé mi biaha. Tarheta di krédito i multicard ta reglá. E kódigo sekreto di mi tarheta di krédito i multicard ta reglá. Tarheta di débito ta active pa uso den eksterior. I mi Banco di Caribe online token ta den maleta. Regla bo asuntunan finansiero promé bo bai ku fakansi. Risibí un balans digital pa pisa maleta grátis i biaha trankilamente ku Banco di Caribe. Bishitá nos wèpsait pa e kondishonnan di e kampaña. Banco di Caribe. For di Aruba Vision Center Main Street nos ta wara abo tambe haci bo bishita full e crew t'ey awe y bo ta wak nan shirt masha bunita mes ros pa asina aki full e luna kinan nos tambe di Aruba Vision Center full e staff personal ta contribui na trece concientisacion na yuda esnan cu ta traha duro bataya tur dia contra cancer. Anto hunto cu mi Brian in the house. Brian feliz mainta contento awe di tin abo hunto cu nos full e team tambe cu t'ey awe. Correcto Xiomara, pa mi ta un placer tambe di por ta ey awe mainta, bo mester trempan pa asina kina nos por bin y deleta tambe informacion. By the way, ya nos a wak e ta canda rond caba, esnan cu a wak tambe via di di otro canalnan tambe cu nos tabata ey den diferente entrevista via radio pa scucha e caba, Nos tin JD, Juan Diego, kende ta e personal di merkadeo, e marketing guy nobo pa lokual ku ta bira Aruba Vision Center. Dus aki rato e ta bai ta ei presente pa asina ku nan por sigui i duna Aruba e informashon. Dus pa mi ta un plaser di por introdusí e tambe aki. aki rato den locual ta Nos Mainta su prome aparecion riba Den television. Nos Mainta, JD ke men ku mi ta entusiasmá pa asina aki tuma over mas ora te kombersá ku mi, pero hopi kontento Brian ku renforsando e team tiki mas di marketing di Aruba Vision Center, by the way bo sta hasiendo un tremendo trabou riba social media tambe, konstantemente bosonan tin short filmsnan mustrando e brandsnan nobo, por sierto komo a menshoná algun ku ta patras kinan mes, bo tin e Soca Eyewear, bo tin e Cabana Eyewear, Hermoso shona y esunnan cu ami ta luciendo tambe Dushi Eyewear cu tambe ta nobo den store si abo guste uno tini dis pa menciona ta uno nos tini y abo por bay esaki tur e montura no mas di 10,000 nos tin ta logico pero ta un tin kemen si bo wak esaki bin p'e di biaha shona pasobra mi por cambia di idea y mi ta keda cu tur esunnan cu mi ta luci awe mai so mi gusta nan pero Brian akinanan e opcion ta amplio. Esei ta korekto i riba dje e ta kustumber ku lokual ku Xiomara ta bisi durante di programa basikamente den e mesun dia ta bai. Dus ami lo bisa binti biaha awe si bo tin chèns pa pasa manera ku show kaba djesunor òf durante dia òf e wikènt aki na mes pasobra ta kustumber ku manera ku Xiomara bisi su bril keda ta bole kambia atrobe tambe e brilnan ta bai. Si no ta e mesun dia, si no ta e mesun rato e brilnan ta bai literalmente Asa asina pasa dia. ku mi mes ta ta kere bril i mi a bin bèk p'e i e no ta ei. E no ta ei, ke men mi mes a gusta montura, so mi ta bisti, no solamente mi ta bisti contact lens, pero pa hopi ku sa di chikito kaba ami ta bisti bril. Pa telebishon mi ta haya el un tiki mas fásil pa mi bisti contact lens, pero sa pasa ku mi sa bisti bril di bista. Ke men mi ta gusta monturanan, pero ora ku mi mes bin p'e Brian, e ta el a bai, it's gone. Ke men mi ta rekomendá esnan ku ta wak kada rato, kada rato nos bai commercial bin bek, mi ta lusiendo otro marka, bo por puntra nan aki den kua ta pa abo tambe bin ku nan. Pero papiando di contact lenses, e temporada akinan no solamente nos ta bai konsientisá riba hopi kampaña, pero tambe nos sa ku fin di luna hopi hende ta gusta usa costume pa bai e costume parties nan paso ta Halloween. Korekto. Pa e motibo tambe Aruba Vision Center tin su tremendo Crazy Contact Lens ku ta kustumber di tur aña, kual tin diferente kolor, tin diferente shapes. Nos tin nèt ariba nos desk tambe un bunita ilustrashon tambe di kiko ta diferente contact lensesnan ku tini. No solamente Halloween, Xiomara, tin hopi hende ku ta stock esakinan pa karnaval tambe. Kisas tin un costume parade, tin kualkier eventonan ku tin durante aña, e Crazy Contact Lens akinan ta fit perfekto. Pero, manera ku Xiomara a menshoná tambe, Halloween ta e selebrashon E pic di cual tur persona ta bin cumpra tambe nan crazy contact lens. Bo sa kita mas crazy ainda? E prijs! E prijs ta tremendo Xiomara mirando cu nan ta solamente 29 florin pa locual ta bo paki di bo color favorito. Cu esta Y berde, bo ta preto. bo ta wardele no, bo ta haya su case, bo ta wardele den su awa special y awor bo por usa e manera Brian menciona mas biaha depende ki events bo tini cu ta rekeri un costume y bo mester di bo crazy contact lens. Y by the way door cu e prijs asina bon Brian, Bo ta kumpra dos, tres, kuater mes. Paso e prijs ta? E prijs ta unicamente 29 florin. 29 florin. Paso ora un rato pasa ora Brian a bisa mi mi por a kere. Paso mi sa ku tin hopi otro lugar ku ta bende nan pero hopi mas karo. Hopi mas karo shona. Anto e crazy contact lens akinan bo ta haya un variedad masha grandi bin buska esun di bo tambe. Exactamente. Riba nos desk nos tin tambe locual ta diferente di e colornan di e crazy contact lenses. Dus buska esun favorito di bo. E ta kustumber ku e kolornan mas hot ta sell out hopi lia mes. Dus pa bo no keda afó sin e kolor faborito di bo, check out pasa na lokual ta sea ta na Savaneta, sea ta kina mes na Main Street òf tambe na Superfood Plaza i buska bo Crazy Contact Lens. Banda di esei, bayendo bèk pa bril, mi ta kere ta bon pa nos toka riba lokual ta Blue Blockernan tambe. Ma Blue Blocker ta un produkto ku ta hopi hopi bon mes, e tin hopi benefisio i e mas importante, vooral esnan ku ta riba telefon òf esnan ku tin labor na manera mi mes, Xiomara tambe ku ta dilanti diferente di lokual ta e aparatonan ku ta emití e rayonan blou ku ta kousa daño na nos wowo. E ta bon pa tin e protekshonnan ku bo tin mester pa Bo wowo. no ba muchu leu pasobra hopi hende awendia ta dilanti di televishon so bo ta un home lover bo ta gusta ta na kas pero bo ke wak tur bo seriesnan bo ke wak Tele Aruba nos programanan i tur esaki ta emití e rayonan blou shonan. Awor ban pa e muchanan. Nos sa ku un porsentahe hopi haltu di nos muchanan, nos hóbennan, ta hunga PlayStation. Esaki ta emití again e rayonan einan i vooral si nan ta sinta hopi ora largo dilanti televishon. Ke esaki ta algu ku. Eventualmente mi ta kere ku no ta un luho mas, Brian. E mester ta algo ku nos tur mester tin. Paso es mas, esnan ku no kisas no tin un trabou hopi ora largo dilanti, por ehempel un computer, pero nos tin electronic devices, e tabletsnan. Bo propio telefon ta emití e lus blou kinan. Ke men pa mi e mester bira algo normal ku ora bo ta bin buska bo prescription, hink'é den dje, hink'é den dje. Bo sa Xiomara, bo a menciona e bunita sine kinan tambe, vooral e muchanan yong tambe, y nan ta unda nos tin cu cuminsa cu e blue blockernan, mirando cu nan ta dilanti di television ora cu tin wega riba telefon mes, mas cerca ainda nan tin nan weganan, y naturalmente si nan ta haci les awendia tur cos ta digitalisa, dus ami lo bisa ora bo haci bo chekeo di wowo, si bo yu ta cuminsa na ya keha di eye fatigue, si ta bisa cu su wowo ta cansa, Konsiderá esaki, Tresela na un di e storenan pa asina ku nan hasi su chekeo di wowo i nan lo konsehá bo pa e blue blocker ku keremi. Nos tin vários video online tambe ku ta mustra kon efektivo e ta, dus ta hopi efektivo mes e blue blockernan ki nan ta. Papiando di mucha tambe, no lubidá ku chekeonan pa mucha tambe ta rekomendá. Nos tin profeshonalnan ki nan tambe ku ta hasi chekeo di mucha tambe i no ta hasi doló. Un tempu nos a graba un video tambe di nos kolega tambe ku ta splika Ku e no ta un proseso ku ta bai hasi doló, bo no mester miedu di hasi un chekeo di wowo. Mirando ku ta un screening ku ta dura kiko? Binti minüt. Dus e ta mihó pa bo screene, bo konta lokual ta bo concernnan, vooral si bo wowo ta kansá, pa asina kinan bo por ataká e problema trempan. So hopi bia nos ta laga esaki keda pile up, keda pile up te ora ku e bira un problema kisas mas erg. No, esaki ta, esaki ta hopi rason mi ta duna Brian akinan. Mayornan pone hopi atencion ora bo yu ta keha, bisa bo kisas e no ta wak bon di leu, bisa bo ke ta e hopi doli kabes, e su wowo ta pika. Tene esaki na consideracion ke mucha no ta haciele of e hoben no ta haciele paso e no ke bai skol, e no ke bai cierto konan ku bo ta pone hasi. E tin ke ber ku e salud di bista. I si bo no atende ku esaki, e rayo blaunan akinan no solamente ta dunan doló, su aumento ta bai ta drásticamente. E mucha bo ta bai wak stapnan hopi drástiko di un aumento hopi abou, diripente e ta bai halto. I esei ami ta bisa bo di eksperensia ku esaki a pasa ku mi di chikito. Ami ta usa bril di chikito i pa falta di informashon, kisas pa falta di konsientisashon, E temponan aya no ta tin muchu investigashon riba esaki, pero awor ku nos sa mihó shonnan, ban atendé ku esaki, pasobra si no, bo ta bai haya un mucha ku ta bai sufri di bista i e ta bai dal stapnan hopi severo. Ami ta un ehèmpel di esaki, ta p'esei awendia mi yu ta kinan na AVC i tur e blue blockers tur koma hinka den dje. Pasobra ta hopi importante bo cuida bista di bo yu. Esey ta corecto Xiomara, importante mes y e mas importante chekeo ta gratis. Xiomara a menciona esaki hopi bon mirando cu e temponan ya kisas e no ta ta hopi no hopi importante pero nan no ta ta pone hopi atencion riba esakinan. Awendia e prevencion ta importante. E blue blocker bo por wak mas tanto tu inversion pa prevencion e ta basicamente mirando cu ora cu bo bira mas grandi e Ban pone asina ki nan bo no mester bai den procesonan kisas cu e risico ta cu bo ta perde bo wowo of risico cu bo wowo ta bai atras mas lie. Dus atrobe ta cono cu eigenlijk ta hopi importante ora bo ta considera tambe cu bo yu trece concern, ey mi wowo ta cansa hopi lihe, mi no por wak bon na borchi. Tur eseynan ta eigenlijk señalnan cu nos yunan mester duna nos y nos tin cu haci chekeo. E ta completamente gratis, chekeo ta gratis akinan na Aruba Vision Center. Corecto. Y atrobe nos tin montura na cantidad Pa muchanan bai na e hobennan, nos tin monturanan hopi trendy, fashion, colorido, nos tin monturanan duradero, paso ora su papia di mucha tambe, haha, ami mes ta experiencia esei, mi ta ta kibra bril pa siman mi ke sa ora mi ta chikito, claro, se bril na e tempo tampoco no ta ta adapta na e muchanan, ey nos ta ke ora e muchanan ta chikito nan ta hopi wild, Anto ki ta pasa ta nan por kibra e montura, tambe nos tin e flexiblenan ku ta facil ora ku nan no ta kibra nan. Ken tur esaki awendia nos ta hasi bo bida mas fácil ora ku nos ta papia di salud di bo bista. Esei ta korekto. Aki rato JD ta bai kombersa mas riba lokual ta mas kampañanan tambe ku Aruba Vision Center ta bezig kuné. Atrobe nan tin un team di merkadeo ku ta super super hoben aktualmente. Ideanan nobo tambe. Dus JD ta bai kombersa mas riba lokual ta kampañanan públiko, kampañanan pa e sektor privá tambe ku nan ta bezig kuné. Dus ta konan hopi nice mes ku e team awor akinan di Aruba Vision Center ta bezig kuné. Dus aki rato Juan Diego, JD, ta bai teikennan tambe pa asina ki nan por duna mas di lokual ta informashon. Danki Brian na abo y naturalmente tur esnan cu kier wak algun di monturanan paso tur siman nan tin e short films nan a menciona riba nan Facebook page Aruba Vision Center y riba bo ta haya campaña y riba bo ta haya give away nan nan ta keda regala tur luna tin gift away y riba tambe bo por wak con abo por yuda un of otro fundacion paso esey tambe tur luna Aruba Vision Center ta duna comunidad bek tur tur luna. Tin un fundashon, tin un kampaña ku abo tambe por ta parti di esaki. Pero importante, by the way, di tur esaki ta e salud di bo bista. Si bo ta sinti ku awor aki me bo ta wak mi tiki wazig, bo ta wak bo televishon, bo ta wak bo electronic device, bo no ta wak mi bon, yega kinan. Pasobra bo por djis walk in, bo ke hasi afspraak ta ok, pero bo por djis walk in i nos ta check bo bista pa bo. Danki Brainsky. Thank you. Awor aki nos ta bai bon konseho. Aki rato nos ta bek for di AVC Main Street. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi a bisa pa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Nan tin un bon trabou? Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Bin pa mi pincha kabes. Hi, do you remember this? There's new content coming your way. I will be all over this island bringing you unique stories about Aruba. This was the teaser from one year ago when we first launched Our Home, Your Holiday. We filmed at every location in the promo except for one. Can you guess where we are heading to next? Watch again. There's new content coming your way. Stop! Stop right there. That's right, food trucks. Come along with us on a few stops Monday night, October 9th, to explore a pretty local topic. We are getting into the food truck culture, Riba Nos Isla. Oh, you know, it's quick, it's easy, and it tastes very good. Doing what we do as locals on Aruba, like stopping by a food truck. But also the taste and, of course, the sauces. Uh, we Arubans are crazy about the sauces. Don't miss Monday night, October 9th at 7:30 p.m. Hey! Abo ta kla pa un otro temporada di Anything Goes anto di un bachi completamente nobo? Hunto nos ta bai hari, gosa y disfruta di un otro temporada di Anything Goes asina ta forma bo grupito di famia, forma bo grupito di amigo, prepara bo popcorn, prepara bo snacks, prepara bo bebida y sintonisa Anything Goes Ariba e próksimo fechanan, kuminsando djabièrna awo, ocho di sèptèmber, sigui pa djabièrna diesinko i tambe bintidos di sèptèmber, i pa nos kulminá e temporada di Anything Goes ariba djabièrna seis di òktober atraves di Telearuba pa nuebor di anochi. Ami ta warda bo, mi ta spera ku bo t'ei. Anything Goes, otro temporada. Nos ta bibo y directo akinan for di Aruba Vision Center. Awor aki tambe mustrando un otro un di e modelo di bril cu nan tin akinan, e montura di esaki ta un Pierre Ellis. Bo ta cordialmente invita, bo tin Dushi Eyewear y bo tin Gazelle, bo tin Cabana y asina tin un montura, cantidad di montura, 10,000 montura pa bo kies. Si bo drenta y bay cas bisa bo no a haya un montura di bril, anto e ora si bo tin un problema. Pa nos ta un placer ta akinan y hunto cu mi mi tin awe e beyesa di Bob. Diante. Con ta Diante? Basta bon danki. Contento di wak bo atrobe y nos ta den boso luna ke men nos lo bay keda haya nan constantemente pa asina ki yega yuda duna concientisacion especialmente riba e luna aki, e luna caminda nos tur mundo completo ta concentrando riba e concientisacion di cancer, muy en particular cancer nos tur por hañe, nos tur ta biba cu celnan di cancer, pero un ora of otro momento na dado momento cu bo no ta kere Esaki ta bin. E peligroso di dje ta e ta silencioso. Anto ora cu e sali, anto e ora ei ya ta No ta lat, bo tin ku kuminsá buska ayudo. Sí, pero e bunita ta ku tin un Stichting Bob na Aruba. Paso dor ku Ivancho bisa kanser ta silensioso, kanser di pecho tambe ta silensioso, bera? Bo no ta ripará tin biaha te ora ya e ta un tiki avansá. Exacto. Pero ku Stichting Bob bo ta partisipá preventif, sin ningun keho, sin nada ku bo ta bisa lo ta un indikashon. Anto nos por detektá kambionan den e pecho, dus ku bo no ta fula ainda, ku bo bo no ta aware di dje ku nan t'ei. I ta na tempu. Dus esei por ta ta traha e risikonan den bo benefisio, no? Asina asina mas mihó, pasobra mas na tempu bo ta, mas ménos invasivo e tratamentunan ta i hopi mas chèns pa un kalidat haltu di bida despues di Exacto, esei ta sumamente importante pa bo hasi bo chekeo regularmente. Na e momento aki boso mes ta mandando boso avisonan rònt pa tur klientenan ku ta den boso sistema. Korekto, nos tin koleganan na Bob, un saludos pa nan, pero nos tin koleganan ku ta bèl, nan ta ègt pasa den ful e sistema dia pa dia wak ken ta kòm in aanmerking nos ta yama, paso e programa di screening di pecho ta duna bo derecho di partisipá kada dos aña, dus esunnan ku a bin dos aña pasá nos tin nos datosnan ainda. Nos nos a tuma kontakto ku nan, yama nan, pone sita, motivá nan pa no lubidá i ègt partisipá. Sinembargo, bo ta tene hopi biaha ku ta keda tòg un dilema pa e e damanan ku ta bisa bo sa, no, mi mi tin mi no tin mi ta sinti mi hopi inkómodo, mi no ke hasi el, e ta hasi doló òf e no ta hasi doló. Pero ora bo pensa ku mihó bo hasi esaki e par di sekònde ei, E lo kosta bo hopi mas laga mi bisa sa ku bo ta ok. Asina mes. I bo sa Ivan, mayoria hende ku bin serka nos, asta si nan yega un tiki ku nervio pa dor di storia òf eksperensianan den pasado, ora nan kaba, Nan ta bisa el a val mi. Bo sa, anto e e peace of mind ku bo ta bai kas ku ne bek tambe ta bal masha hopi mes pasobra di bo banda abo ta duna pa ku prevenshon. I atrobe den kaso ku nan hay mayoria biaha tur kos ta bon, pero den e kasonan ku nan detektá algo bo tin mas chans pasobra bo ta na tempu. Eksakto, esei ta hopi importante ora bo tin Pas mental ta sumamente importante den e casonan aki, den tur dolor en principio. Bo curpa, nos curpa como ser humano ta ta increibel hopi bon. Bo ta cuminsa sinti cosnan for di tempran, pero hopi bia bo ta bisa, ah, ta un dolor, un gas of ki. No, tuma nota di bo curpa. Si bo ta sinti algo, djis aserka bo dokter di kas. I den boso kaso, si bo ta bo tin e teknika di fula ku boso ta hopi bon den dje, e hopi hopi bon mes pa bo hasi esaki. I si bo no sa kon ta hasi, no tene miedu, nan t'ei pa yuda bo. Sí, nos tin diferente clips riba nos YouTube channel, Stichting Bob Aruba, kaminda Dòkter Vesta ègt ilustrá tambe kon bo por hasi saminashon propio na kas. Paso e chekeo preventivo di pueblo ta desde 45 te 75 aña, te 75 aña. Pero kanser di pecho por yega na bo porta ora bo ta mas yong tambe of tussen de screenings door. Dus nos ta duna hopi informacion na nos hende muhernan y hende homber pa nan sa con pa wak e pecho, conoce bo normal, kico ta bo normal. Pasobra kada pecho por ta diferente di otro, pero ki ta e strukturanan ku bo ta sinti normalmente den e pecho pa akaso si algo nobo pop up, bo sa bo ta ripará. Bai di biaha na kalkier kambio dòkter di kas. Eksakto, esei ta sigur. Na e momento aki boso ta hasiendo hopi charlanan rònt, kon ta bayendo ku esaki? Sumamente bon den luna di oktober, bo sa Pinktober, tin ègt hopi interes pa ku charlanan di salud di pecho. Ful e oktober ta yen, pero ami kia tòg aserká pueblo di Aruba via e bunita show aki di nos mainta pa Keda buke charlanan. No solamente den luna di oktober, mi ta komprondé esaki ta e luna ku nos tur ta hopi mas bezig kuné, pero henter aña dor tin posibilidat ku bo ta haña charlanan tokante salud di pecho pa gruponan di bo empleadonan òf kisas un grupo di amiga ku ta deseá òf ta pasa dor di algo i nan ta deseá di haña informashon. Nos ta open pa esaki, no tin ningun kosten aan verbonden. Nos meta ta pa nos. Motivá mas hende muhé posibel pa partisipá ku e programa di screening pa di e manera aki por tin detekshon na tempu i di e banda ei atrobe e benefisio personal pa ku e persona ta hopi hopi grandi. E charlanan ku bo sta hasiendo nan ta keda riba boso pagina sosial tambe? Tin video ku bo por wak esaki, esnan ku no por a bai pero tòg por mira esaki? Esei lo ta riba nos YouTube channel. Nos nos tin hopi diferente presentations y charlas einanan y tambe instructional videos, no, cu Dòkter Vez ta echt splica kico cancer ta, kico e diferencia entre un mamografia of un ecografia ta. Exacto. Dus tur e tabunan cu tin tocante e topico di mamogram of di sondeo di pueblo, tur e topiconan ei tambe nos ta trata den e YouTube channel. Dus esei ta echt algo pa mi di. Tur edat konsehá pa nan subscribe pasobra tin hopi informashon den forma di video kòrtiku, no? No ta tuma hopi tempu, pero e ta i duna hopi informashon na pueblo. I naturalmente esaki ta sumamente importante. Mi ta kòrda nobo nobo ku Stichting Bob a kuminsá duna su operashon aki na Aruba. Boso tabata den nos programa kaminda e idea pa tras di esaki i mirando bèk ora boso kuminsá te ku awo. Kiko ta e diferensianan ku boso ta tumando nota di dje? No, nos ta tumando hopi diferencia ta tumando lugar. Nos ta wak cu e hende muhernan ta hopi mas bereid y open pa papia caba di e topico. Esey caba den principio ta ta un tabu hopi grandi, aunke cancer en general ta toca Hopi di nos, nos tur konosé un hende ku ku ta pasa dor di dje òf ku konosé un hende ku ta pasando dor di dje. Dus awor aki hende ta hopi mas open pa papia over di e tópiko, pa duna nan testimonio, tambe pa partisipá. Nos ta wak mas i mas hende ta partisipá, no solamente esunnan ku ta kaba di kumpli 45, pero tambe e señoranan di 60 ku anterior no a bin serka nos, pero awor sí nan ta. Nan ta join e programa. Dus nos ta wak nos ta reach diferente grupo di edad ku awor aki ta bezig di ta mas konsiente i nan ta tuma akshon. Nan ta bin pa nan sondeo di di chekeo di pecho. Bianca mi ke puntraba esaki pasobra ta kosnan ku mi ta tende ora ku bo tende nan anto bo sa ora bo tin nan mi ta mi ta tuma nota di nan i ora ku nos tin oportunidat di kombersá riba esaki. Un di puntonan ku mi ta tende ta ku tin un hende ta haña basta serka bosonan i por ehèmpel el a haña ku tin algo, ku nan ta mira algo, anto e proseso ta bai ora ei ban tèst mas leu. Pero e bai tèst mas leu ei ta dura demasiado largo pa nan haña un afsprak pa bai tèst mas leu. Maginá bo, bo ta bai, mi ta pasa boluntariamente serka boso, mi ke hasi mi chekeonan, anto boso ta bisa, ey, bo sa, nos a nota tin algo, pero nos tin ku bai cheke mas leu. E, e, e trastorno mental ku bo ta keda kuné for di momento ku boso a konstatá algo te ora e a haña un afsprak pa e por bai hasi bèrdat kiko e algo ei ta, ta demasiado largo. Boso tin atenshon pa esaki? Sí, esaki ta un punto ku bo sa nos ta kolaborá hopi ku hospital i e afdeling Mama Poli ku ta un afdeling super profeshonal i nan ta ya eigenlijk brasa tur e pashentenan òf e personanan ku ta wòrdu doorverwezen zowel for di dòkter di kas ku ta manda pa hasi chekeo i tambe for di bòb ku ta manda hasi chekeo. Dus ta basta hende, fluho di hende ta bin serka nan. Nos ta mencion'é como un un punto di concern, claro, na tur e schakelsnan involved, paso e ta importante loke Ivan ta bisa, e e salud mental ta hopi importante den e casonan aki. Mi kier remarca si ora Bob verwijs un un señerador pa haci mas test, esey no ke men di biaha Ku e señora tin kanser di pecho. Pero bo por imagina bo ku bo tin un un trastorno mental e momento ei, bo sa nos ta pidi bo bai hasi mas tèst, pero ta dura asina largo prome ku mi haña e mas tèst ei. Mientras tanto, kiko ta pasa hopi biaha? Bo sa nèt mi tin un biahe, mi a bai Colombia, mi di, oh bo sa na Aruba nan a bisa mi, bo sa Laga mi ta kinan, laga mi probechá haña un opinion kiko nan ta pensa. I hopi bia ki ta pasa, ora ku nan hasi e tèstnan di biaha, dor ku e proseso ta bai mas lihé, nan ta bisa, Oh, dikon na Aruba boso no hasi nada ainda? Bo ta komprendé? Kosnan, detayenan ku ta hopi importante pa tira bista riba dje. Sigur ku si. Mi ta kere esaki nan ta punto ku nos tin ku keda traha riba dje, tur e schakelsnan uní. pa asina ei nos por duna ègt e servisio na nos hende muhernan òf na nos hende en general ku meresé esaki. Sigur, sigur. Bon trabou ta tumando lugar sigur, pero simplemente ya e ta un proseso ku mester traha riba dje pa e hendenan òf e klientenan, pashèntnan tur haña e peace of mind, e pas mental e mas lihé posibel. Asina mes. Diante, semper ta un placer papia cu bo. Masha masha danki. Esaki ta boso luna di haci promocion. Nos ta mira boso bek sigur sigur den un proximo programa. Masha danki pa. Cu esaki nos ta bay den un pausa cortico y nos ta bek. Nos ta akinan bibo y directo for di Aruba Vision Center. Género di e persona sa ta motibu di violensia kometí kontra di dje. E violensia por tuma lugá físikamente, sikológikamente, seksualmente i por asta kulminá den morto. Datosnan lokal i internashonal ta mustra ku e hende muhé ta esun ku ta eksperensiá mas violensia kontra di dje i e hende hòmber ta esun ku mas tantu ta kometé violensia. E violensia aki por tin un impakto negativo den e desaroyo personal di esunnan ku ta víktima. Mi nòmber ta Chris Cross. Hende hòmber ta hunga un ròl importante den e prevenshon di violensia relashoná ku género. I stopped it! Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Boso por tin aparato pa hasi stof limpi? Sí! Hasi bo bida mas fácil ku Caribbean Fastener! Bibi Director for di Aruba Vision Center aki na Main Street. Nos ta gradeci abo cu semper ta hunto cu nos, compañando nos den cada transmision. Hopi agradecido y papiando di agradecido, nos ta hopi agradecido cu e gesto bunita di Aruba Vision Center. Rato pasa colega Ivan ta conversando tambe cu Dianta di Bob. E ta algo bunita, bo sa, y esey mi a bisa na comienzo. Ojalá tur comerciante por duna un tiki di nan parti pa duna bek na nos comunidad, duna fundacionnan, duna organisacionnan cu ta traha inalcansabel. Hopi bes, hopi di nos hendenan ta haci trabounan boluntario, cu ta algo hopi raro pa bo scucha awendia e palabra ey, pero nan ta haciele pa un causa, y e causa ta importante. So ora bo haci bon, bo ta haya bon bek. Anto awe, Arabella ta hunto cu nos di Mary Joan. Arabella, hopi danki pa compaña mi. Bunita, por cierto, pa locual cu nos ta gradici tambe Greg full e team di ABC cu ta kere den bosonan, den tur esnan cu ta hiba e lucha contra cancer. Bon dia Xiomara, bon dia televidentenan. Sí, sigur danki pa e invitacion y nos ta hopi agradecido na Aruba Venture Center pa e bunita regalo aki cu ta un tumbler hopi bunita cu e palabranan tambe cu ta poni riba dje. We don't know how strong we are until being strong is the only choice. Esei ta konta pa nos tur den bida. Dus mi ta ègt hopi gradisido paso ku nan kontribushon esei pa nos e ta un donashon na nos pero ku nos por hasié komo un fundraising pa nos por rekaudá ya bo mes sa ta nos temporada di rekaudá fondo pa nos por sigui ku nos trabou. Dus e ta 35 florin, esei ta e prijs ku nan a stel vast pa nos i mi tin ku bisa ku e ta algo bunita, uno bo ta yudando pa un bon kousa pero tambe nos ta proteha nos medio ambiente no. di usa e tumblernan. Exacto, ora nos ta papia di un planeta cu nos sigur cuida ta mas consciente reciclahe ta e solucion pa futuro, mi ta kere esaki ta un idea perfecto. En bes di nos usa cosnan por ehempel cu ta sushi ta daña medio ambiente, bo por usa bo ta bisa atrobe pa bo bebe conan friu of bo kier bo bo coffee den dje, depende hasta ora bo ta cana kisas bo awa den dje ta algo bunita y bo ta mustra bo support na esnan cu ta hiba e lucha aki cu ta bataya contra cancer cu ta hopi importante Arabella y no ta un secreto cu bosonan a bin ta recauda fondo pa hopi aña pasobra e fondonan ta importante pa bo por yuda un otro bek. Sin esaki bo no ta logra. Tur cos awendia costa placa y bosonan tambe ta haya bosonan cu hopi bes boso tin cu organisa actividad pa logra yega sumanan pa boso por yuda esnan cu ta afilia cu ta parti di Mary Joan. Sigur cu si, Xiomara, y esaki ta e temporada cu nos ta hacié. Nos tin, por ehempel, e caminata, cual esaki ta algo bunita cu bo por usa pa bay nos. E aña aki nos tin un pink hike, que nos ta bay cana den naturalesa. Nos ta conecta cu naturalesa. Esey ta bay ta 29 di oktober, dus nos ta invita tur hende pasa cumpra nan ticket, pasa cumpra nan tumbler. Y tambe nos ta bezig ta collect, esey ta bay menos, paso nos sa cu e solo cu ta hopi fuerte, ke men e voluntarionan ta menos, pero toch nos ke encurasha esey tambe pa parti atardi tambe bo por collect, dus pa duna nos un man, paso ta e fondonan nos mester pa nos por sigui cu nos trabou. Nos kier cuminsa un proyecto nobo, pero si nos no tin e fondo, nos no por brinda e proyecto ey. Nos no kier cuminsa un proyecto y cu na mitar caminda nos tin cu stop. Y boso ta haci hopi pa esnan cu ta, mi ta yama nan pashentnan di cancer cu ta lucha hopi, cu ta bataya tur dia pa nan salud. Bosonan ta usa e fondonan aki pa yuda nan bek, Arabella? Sigur cu si. Nos ta duna nan, por ehempel, e ayudo psicologico, cual mi tin cu bisa p'e aña 2022 te cu awor aki nos tin riba un suma di 10,000 florin na gasto di psicoloog. Ya, mester wak cu no ta solamente e pashent so, pero e persona mas cerca di dje tambe nos ta duna ayudo di esey. Cada pashent cu nos ta brinda nan cinco sesion gratis cerca psicoloog. Nos ta hañ'e un prijs reduci, pero ya, nos tin basta clientenan na psicoloog. Dus ya, e ta un gasto grandi cu nos tin Esey ta actualmente. un gasto so, Si. sin papia di otro gastonan cu bo san Si, tene. e otro gastonan bo por bisa tambe ta e parti di huur, cu awor aki nos ta pagando huur tambe ta un gasto cu a bin erbij, cu tambe ta hopi, pero ya, p'esey nos ta pidi comunidad pa e yudansa y tambe gradici, no? Semper nos a haya cooperacion di nan y awor aki nos ta pole pidi e cooperacion. Nos tin fundraising tambe di nos pen. E aña aki nos tin nos logo mes, dus si por wak, nos tin nos logo mes como pen y esey ta costa 7.50 y ya, nos ta encurasha e companianan pa cumpra, pa bistié durante luna di oktober. No wak cu ta un fundraising so, pero wak cu bo ta dunando support na e personanan cu ta batayando dus contra e, bo ta bisa e breast cancer. Y tambe bo ta duna e support na e famianan, esunnan cu a bay caba, ya. Maar nos ta bisa, eigenlijk bo no ta bataya, eigenlijk bo tin un proposito na mundo. Y ora bo no tey mas ta pasobra pa cumpli cu e proposito y bo ta sigui den luz cerca Dios y laga atras loke cu bo a pasa den pa como experiencia pa e otronan. Dus esey sigur sigur. Nos tin un praatgroep tambe hopi actief tur luna bou di guia di un psicologo. Tambe ya nos ta haci hopi programanan y keda concientisa importancia di controla bo mes tur luna, tur dia, wak bo pechonan den spiel, wak e diferencianan cu por tin. Ta asina ey nos mes por haci algo na nos salud. Y esey ta importante cu Bob ta ta un rato cu Dianta sinta akinan, si bo ta haya carta cu nan ta invita bo, por cierto, pa bo bin haci e mamografia, no ta paso. nan sa algo of nan ta wak bo, nan ta bisa e señora ey, e juffrouw ey lo tin algo. No, esaki ta parti den investigacion. Pero si tambe bo mes ta sinti atrobe cu bo mester haci bo mamografia, bo mester haci esaki, no tene miedo, kita e miedo ey un banda. Hopi bes nos ta wak nos damanan ta luci manera espectacular, bo ta wak e e e bustonan bunita berdad, pero bo ta controla nan, bo ta cuida nan, esey ta hopi importante shonan. Y ora cu bo ta na tempo, si tin algo mes, bo ta na tempo pa trate, bo ta na tempo pa pa cuida bo salud. No no neglisha esaki pasobra bo ta scucha storia di hende, pasobra otronan a conta bo storianan manera escalofriante, Laga e con un banda. Bo salud ta importante y esey ta locual cu awe nos ke trece dilanti. Contribuyendo, por ehempel, awor aki, ami ta yam'ele gewoon e e e e parti kinanan cu bo tin un container cu bo por hinca whatever cu bo ke den dje, aunke ami ta pro nos awa dushi, e awa un di e miho awanan di Aruba, di mundo, nos awa ta esun di miho di Aruba, e ta importante bo cumpra esaki. 35 florin, AVC a haci donacion akinan na Mary Joan, cual. Abo tambe por yuda Mary Joan na su na su banda. Si bo tin pregunta, por ehempel, Arabella, bo ta bisa Arabella mi ke wou unda tur mi placa ta bai, so mi ke inverti, nan ta habri buki mustra bo. Pasobra no tin secreto einan. Pero tur ta bai bek den e clientenan, ami tin Amelia, den e sostenedornan di Mary Joan, so nan ta sostene otro pa bai door di manera, ma ma gusta loke Arabella bisa, e ta un mision, e ta un yamado. I si abo mester bai door di dje, nos ta wanta man huntu pa pasa door di dje. Sigur ku si, Xiomara. P'esei nos t'ei, wanneer bo ta bisa bo ta wanta man huntu pa pasa door di e temporada difísil i semper bo ta wèlkòm na Mary Joan. Dus despues ku bo pasa den tur e proseso, nan ta keda tambe miembro, no? Dus kliente di nos. En anytime nan ta wèlkòm, pero no nan so. Nos ta invita komunidat tambe pa pasa serka nos, konosé nos location nobo, pasobra hopi biaha ainda nan ta pensa ku nos ta na anterior location, pero nos ta na situá den Kaya Appeldam dos, Dakota. Dus pasa konosé e location, pasa konosé nos trabou. E aña aki nos a kumpli sinku aña trahando peluka aki na Aruba. Nos ta sertifiká pa hasi esei. Donashonnan di kabei ku nos ta haña, nos ta traha peluka pa tur persona ku ta deseá un peluka ku ta pasando den e malesa di kanser. Korekto. I asina tambe nos ke gradisí un bes mas AVC ku a pensa kon pa nan yuda i kende nan yuda. I a bin resultá ku nan kier hasi esaki konhuntamente Bob ku Mary Joan Foundation Cual na su lugar nan tambe ta duna bek nos comunidad. Un rato pasa nos a conversa cu Brian y tur luna ey visita purba di duna bek na nos comunidad. Anto esaki ta importante cu abosonan a tumele man habri pasobra esaki ta un bon momento pa yuda tambe na e gastonan adicional cu ta bini cu fundacionnan. Hopi biahes hende ta pensa cu fundacionnan ta haya ayudo di tur caminda y no ta berdad. E ayudo ta bin dor di nan propio boluntarionan, nan propio esfuerzonan. Y awor aki, cu por ehempel AVC a haci donation akinan, ta algo di aplaudi. Sigur cu si. Un bia mas hopi danki na AVC pa hopi aña caba nan ta sostene Mary Joan. Nan ta haci diferente chekeonan pa nos cliente tambe. Dus pa tur manera nan a sostene nos semper. Dus nos ta hopi agradecido pa nan. Arabella, hopi hopi danki pa compaña nos un bes mas. Mi support Mi sosten na bosonan. E elogio ku mi tin, admirashon pa Arabella, full e tin por sierto, mi no sa tur nan nomber, pero ku ku ta hasi un diferensia den otronan bida. Ku den momento difisil ami ta bisa semper bo ta hay sa ken ta ken. Anto tin ora asta un deskonosí ku ta sa ku man yuda bo, ta bal hopi shonan. Pasobra no ta tur ora mester ta un hende ku konosé bo, pero e ta wanta bo man duru i Mary Joan ta wanta man di tur esnan ku tin un lucha pa sigui pa lucha pa nan salud. Hopi danki Arabella. Aki rato ora nos ta bek for di AVC nos tin un artista grandi cu ta bay tin un exposicion cu por cierto e artista aki e pintor akinan pero e ta traha tambe obranan di man e tawata un par di aña caba den edicion di Magia di Pasco tambe trahando pesebrenan el a hasta participa pero awo el a haya invitacion pa haci un exposicion anto djis aki nos tin ser reconoci e artista akinan cu ta cu nos. Sintonisá Telearuba shet'or di anochi tur djaranson. Hi, do you remember this? There's new content coming your way. I will be all over this island bringing you unique stories about Aruba. This was the teaser from one year ago when we first launched Our Home, Your Holiday. We filmed at every location in the promo except for one. Can you guess where we are heading to next? Watch again. There's new content coming your way. Stop! Stop right there. That's right, food trucks. Come along with us on a few stops Monday night, October 9th, to explore a pretty local topic. We are getting into the food truck culture, Riba Nos Isla. Oh, you know, it's quick, it's easy, and it tastes very good. Doing what we do as locals on Aruba, like stopping by a food truck. But also the taste and, of course, the sauces. Uh, we Arubans are crazy about the sauces. Don't miss Monday night, October 9th at 7:30 p.m. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bini na palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Pa 60 aña e kurason di televishon a bati serka nos. Tras di e trayekto inkreibel aki semper tabatin e hendenan. Ku e kompromiso pa krea kontenido i informá. Esaki ta e individuonan pashoná ka bini ta trese e dedikashon, e seriedat, e storianan, e humor i e momentonan inolvidabel. Tras di kada kámara, tras di kada kòmpiuter, kada transmishon, kada idea, kada plan kreativo. Nan ta e forsa ku ta impulsá e kanal i loke ta alimentá nos éksito. Mas ku nan dedikashon i ekspertisio, hunto ta forma un tim poderoso ku ta kumpli ku e vishon di presentá eksperiensianan i kontenido di kalidat. Nos profundo gratitut na tur nos empleadonan ku ta hasi muchu mas ku únikamente entretené bo. Hende inkreibel ku a duna forma na e historia di televishon na Aruba. Un saludo na tur ku a konstruí nos pasado, nos presente i ku lo sigui inspirá nos pa futuro ku pashon, talento i inovashon. Y nos ta back continuando cu mucho mas awe meinta. Y pa mi ta un placer di a ser conoci con e personal, mi a wak su imagen na television e temporada di di Pasco cu ta bin, nos ta tin un meneer cu a gana especialmente traha su mes un pesebrenan y awor aki mi a topa cune personalmente, pero no esey so, e ta un tremendo pintor, su nomber ta Mario, Mario Carrera. Mario bon dia. Bon dia. Pone e microfoon pa nos por tende bo. Con ta bay cu bo? Contento di wak bo. Nos ta mira poco obra masha masha bunita mes aki nan. Nos ta papia tiki di dje pasobra otro siman, awe djabièrnè na un na ocho dia, no mor di bisa, otro siman djabièrnè e lo bay tin un tremendo exposicion di su artenan y muy particular e ta dunando balor na nos piscadornan. Interesante Mario. Si, nos piscadornan cu ta. Mi tambe ta un pescador, no? Anto semper mi a pensa despues di mi mi prome exposicion 2013, mi mente bin dal riba e pescadornan cu ta worde hopi lubida, no? Anto e ora mi a cuminsa pinta pa haci un exposicion mas pronto cu ta posibel, pero wak awor ta bay dies aña pintando pa nan, pintando pa nan cu mente riba nan con peligro nan ta riba lama, nan trabao duro. Con anan a Pasobra hiba hopi rode hende nan. no ta balorá e trabou Correcto, duro. Anto ora correcto. ku nan trese nan piská, bo ta bai kumpra piská, anto e ora bo ta haña e keho, ah dikon e bo ta Sí, asina sí, karo? sí, Pero sí, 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 sí. subi un boto, Sí. bai Bai riba e haciel, laman den e correcto, ola correcto. grandinan ku ta hisa bo riba Sí, bin abou, sí, abo sí. tin e eksperensia Sí, aki, correcto. eh, No. un un eksperensia di un bon piskadó. Sí, correcto. Foral anochi, no? Anochi tambe ta un poko peligroso i foral tin otro piratanan ta kore rònt kone. Pero no, actualmente mi tin mi tin tres di nan, tres bon piscadornan cu mi ta duna nan e honor di duna nan un premio dor cu nan ta un piscador di hopi aña, hopi aña. Anto mi placer ta cu nan ta bay ta cu mi na na Unoca pa entrega nan e premionan ey. Y e trabou no tabata facil, simplemente pasobra bo tin cu pensa riba e piscadornan. Nan boto, nan cas, nan famia, nan lugar unda nan ta marca, pasobra temponan no ta tin esa marcadornan ta ta Seroiber, Faro, tur e lugarnan cu cu nan ta marca pa nan pisca no. Anto einan nan ami tin cu basa mi mes riba dje, cu ta un trayectoria hopi largo prome bo yega na e piscador, pasobra e ta un trabou duro, hopi duro. Hopi bon. Despues di a pasa esey, Mario a haña un incidente cu el a cay for di dak y esey a pone cu el a keda paralitico. Y tambe bo no tabata pinta nunca? No, actualmente nunca. Anto magina bo cu Mario a cay for di dak, e momento cu el a recupera el a bin bay el a bisa Papa Dios a duna mi un bida pa mi sigui dilanti. I bo a bin nota ku bo haña un, bo tin un don ku bo mes no tabata sa ku bo ta tin? No, ta mi señora bin ta haña mi ta sinta na mesa manera tur e stress ki kone, anto e a kumsa pone mi, Mario bai pinta no, bai pinta, mi nunka mester pinta. Na mi señora kumsa kumpra potlood, di potlood el a bira na acrílico, einan nan a kumsa siña tur dia, tur dia, tur dia bo ta. E ta hasi bo bo ta practica, e ta hasi bo un poco maestro, no? Pero e ta un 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 bida apart, e ta un mundo apart, bo ta drenta den djel, aunke bo tin bo dolornan, pero tog e ta e ta desvia bo di tur eseinan. Y e bonito ta cu nos tin nos Papa Dios cu ta semper ora mi yega na e mesa, mi ta pidi e permiso pa e ilumina mi kico mi tin cu haci. Anto esaki ta e obra cu mi tin cu haci p'el. Cu duna e piscadornan nan balor. Nan balor. Cuanto aña Mario ta pintando caba? Actualmente di 2011 mi a cuminsa pinta. 2011. Despues di accident. Mi a accident 2009. Bo ta corda ainda e prome pintura? Si, ariba ariba papel. Mi mi prome exposicion tabata sodó di nos grandinan a bay perdi ta tur e cas bieunan cu no cu huisnan cu a bay perdi. Ku kruk mi tabata drenta den nan, saka potret, saka potret, mi a saka por ahí 150 potret, den nan mi a kumsa pinta, mi a pinta nan i mi a hasi eksposishon, el a bai bon, danki Dios. I asina, tur dia mi ta pinta aktualmente, pero mi tin tres trabou. Mi ta mi ta hasi mi akte, yüni mi a kuminsá ku mi pesebrenan, resiklahe. Mi ta traha mi pesebrenan tantu ora, tantu ora pinta, tantu ora kushinamentu. Despues Kushinamentu bolelanta, tambe ta si, ei? tambe Oh, ta un tremendo, arte, tambe ta un tremendo. arte. Claro, claro, Tambe ta claro. un arte. Anto e nana mi ta. Mi dia ta bai dushi. Mi dia ta bai Exacto. hopi dushi. Posa tin bia ta bon pa splika nos televidentenan kiko ta e sentimento ora bo ta hasi kada un di e artenan aki. Wak, nos ta bisa nos grandinan, ami ta bisa nos grandinan, wak, bo ta yega sesenta plus, no? Anto hopi hende ta sinta dilanti televishon òf lesa koran òf no, wak, E meta ta hasi algu. Nos tin nos tin nos mente ainda kla, nos tin nos mannan. Kiko bo gusta? Siña. Nos no ta lat pa siña. Nunka. Mi ta bai hasi mi setenta aña nunka bo ta ainda mi ta siña, ainda no ta lat. I tur dia hasi algu, hasi algu pa bo mes. Anto ora bo gusta un algu, anto esei ta bira bo práktika di tur dia. Anto ora ku bo bai den bo arte di pintura, bo ta bai riba un mundu apart ku bo ta bai lubidá, ami ta lubidá Aruba, mi ta lubidá Aruba, pasobra e ta un emoshon, un vision ku bo ta haya, ku bo tin ku kumpli kuné. Pero alabes ami ta haya mi soñonan ku mi tin ku para mi pinturanan pa mi bai pinta e soño ku mi tin pa mi no pèrdè. Bueno, entonces nan mi ta hasi nan bisa prácticamente pul e aña nan ei. Wow. No, e ta, e ta un, e sigur sigur pintamento ta un arte masha masha bunita mes. Masha bunita. E ta un arte ku ta bon pa bo tin un famia ku ta komprendé esei tambe ku ora ku bo ta pinta un hende papia ku bo pasobra bo ta den un mundu kompletamente pasobra un hende bin e momento bo ta pèrdè un un vishon ku bo ta tin pa hasi algu. Korekto. E ta asina importante, hopi bunita. E ta bo mester bo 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 apartheid bisa di di bo vision ku bo tin ku sinta ketu, mi tin mi naturalesa patras di kas, mi mi paharitonan, mi trupianan, tur eseinan ta den mi den mi mente no. Anto mi mi famia ta yuda mi, mi tin un señora aktualmente ta yuda mi den mi obra di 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 set upnan, yuda mi ke kachi, yuda mi ke buki, un señora inmensamente. Mi ta bai mencioná su nomber, Irene Peterson, un persona masha amabel, un amiga, ami mi amiga caba su. Claro, claro, ta parte di famia. Tot, tur cosa ta haci pa mi. E ta gusta mi obranan pasobra e tambe ta un artista, e reconoce mi mi obranan tambe. E pinturanan cu nos ta wak ta una maraviesa, ta e ta e ta hopi e ta manera tridimensional. Si, e foral e e lama. Lama tin ora bo tin ku deskansa bo mente pasobra Sigur, sigur. e ta sinku blou. No, Ya. sinku te shete blou. Anto e blou ei ta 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 hasi bo mente blanko. Anto bo tin bai hasi un otro kos pa bo eliminá di e blou ei. Anto kasi lama ta ful blou, blou bèrdè, diferente kolor di di blou, no. Anto e ora ei bo tin ku deskansa bo mente. Dis rekuper'é bèk, bin bèk Bin bèk riba dje. bin pa su mañana di dje. Asina mi ta traha. Pasobra bo no por bai, mi no ta sinta henter dia tampoco. No. Mi tin cu para, mi tin cu lanta, mi tin cu cana, mi tin, pasobra mi curpa ta bisa mi esey, no? Anto e ora mi ta, mi conoce mi curpa, mi ta deal cu nel, mi ta deal cu nel. Ya mi ta un persona cu ta binticuatro shete cu dolor. Pero ora mi haci mi obra, dolor a bay. Gracias bo por bisa bo ke keda pinta sin pa bo no haña dolor at all. Binticuatro ora. Bo sa mi ke saca esaki djis pa mi pone na camara awor aki un tiki mas cerca. Ke beyesa. Wak un bunita obra de arte aki. Practicamente ta hopi bunita Mario. Nan ta disponibel pa benta? Si, si, nan ta disponibel pa benta na Unoca. Di shete or pa nuebe or. Y tambe mi ta laga mi kachi aya nan algo, nan por yama mi na telefon anytime, nan por nan por yama mi tambe. Pero e ta na benta si, si. Fantastico. E invitacion naturalmente nos tin cu haciele pa otro siman, haciele un bia mes, den bo mes haci e invitacion. Si, si. Mi ta duna bo e oportunidad pa haci e invitacion. Bueno, mi ta invita pueblo en general pa bin wak mi obra, bin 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 aprecia e e artenan di piscadornan cu semper mi a desea pa nan tin nan nan balor, nan balor na Aruba, foral na Aruba cu nos ta un isla chikito, di aña nos a cuminsa biba cu e piscadornan nan cuminda y mi deseo ta pa ban sigui yuda nan, ban duna nan nos apoyo, ban duna nan nos nos amor. No bai bisa ku e piská ta kara, no. E balor ta ku nan ta traha duru, hopi duru mes. Fantástiko. Mario, masha masha danki pa kompartí Un e plaser. soño bunita aki ku nos. Mi ta kere ku mas den e lunanan ku ta bai bin e temporada di Pasko nos ta bai p'e pesebrenan Korekto, tambe. sí, sí. Ku Mi ta ta, den mi ta, masha masha bunita mes. Sí, masha hopi danki, danki. masha Bo ta danki. keda kordialmente invitá. Esaki ta Mario Carrera, un di nos yunan di tera ku ta hasiendo tremendo ku su ku su arte, un don ku el a haña despues di un insidente ku el a kai for di dak hasiendo su trabou i awe e ta paralítiko, pero su obra, su mente ta asina positivo, e ta hasiendo un bunita kreashon pa nos. Gosa di dje naturalmente. Bo ta keda ordialmente invitá, no lubidá e djabièrnè otro siman na Unoca pa bo bin i presensiá e bunita obranan aki. Laga nos bisa danki Mario un biaha mas pa tei. Nos ta bai den un break i nos ta bèk djis aki ku mucho mas. Hopi hende ta kere ku tur kachó ta mesun kos. Ku nan tin tur kaminda di drumi. I nan por hunga unda ku ta. Sigur, tur kaminda tin koe kome, tòg? Pero e realidat ta hopi leu. Ban stòp esaki! Por fabor, steralisá i kastra boso maskotanan. Y nos ta topa otro siman akinan na Tele Aruba. Hi, mi nomber ta Paloma Osorio. Mi ta presenta e programa Mentalidad Efectivo. Awe mi ke invita bo pa follow nos programa riba YouTube y Facebook di Tele Aruba. Bibi directo for di Aruba Vision Center na Main Street. Nos ke acorda bo cu nos ta habri. Awe nos tin yen di invitado, nos tin yen di clientenan awe cu ta probecha bin check na montura. Un rato pasa, ma bay puntra Brian pa un di e monturanan. Y serio shonan, fuera wega, e montura ki a wordo bendi. No montura mas. Ken si abo ta gusta kada rato mi ta bai ta switch. Esaki ta un otro montura. Den dado kaso esaki ta e montura di kabana. Ke men si abo tambe ta gusta esaki bin di biaha p'e, paso ta un so nos tin. Nos no ta designernan awendia di bril ta un nan ta traha kada bes. Nos tin mas di 10,000 montura, hopi brands, pero atrobe nos ke korda abo tambe bo por bin akinan trankilamente walk in. Si bo ta bisa ey awoki mi no por yama, bo sa mi ta haya mi stroba pero un djis aki mi por bin merdia, bini nos ta habri tambe merdia. Sea ta na Savaneta, sea ta kinan na Main Street of sea ta na Superfood ku bo tambe por haya e montura, e chekeo ey kompletamente gratis shona. Anto JD e famoso Juan Diego, Juan Diego nos ta kombersando ku bo, awoki bo ta bai ta e new face, nos ta bisa di marketing. Y nos ta hopi contento pasobra nos ta wak cu bosonan ta hopi creativo, JD. Correcto. Con bay Xiomara, bon dia. Si, manera bo di, ya mi a cabi cuminsa na AVC. Awor cu nos tin hopi promocion ta going on, nos tin nobo brands manera boso ta wak. Esun di Soca, esun di Casal tambe, nos tin nobo brands tambe manera Vani, cu ta un marca italiano, Ayla tambe, cu bo ta haya na Aruba Vision Center so. Ora bo por haya na Superfood, Savaneta, y Main Street. So nos tin mas di 10,000 frames. So boso por pasa tin variedad pa tur hende, pa mucha, pa hende hoben, profesional, hende adulto, 40 plus. Dus nos tin hopi hopi frames. Anto JD semper boso tin prijsnan special, no? Manera mi a menciona, no solamente boso ta duna back na nos comunidad, aportando back, tur luna bosonan ta haci algo, ami ta yama e diferente. Y por ehemplo e luna aki ta toca turno na Mary Joan Foundation, e ta toca turno cu boso ta traha den cooperativa cu Bob tambe, ta hopi bunita. Pero na e mesun momento mi ta gusta ora boso ta haci giveawaysnan tambe. Tur luna bosonan tin riba boso pagina di social media, boso tin giveawaysnan, boso tin specialnan ta going on. Anto esaki ta great JD, paso bo ta duna e cliente hopi opcion. Korekto, manera awor aki nos tin un ya un special tambe, un giveaway di Salvatore Ferragamo, un marka italiano, un marka like luxury brand ku nos tin awoki. So bai riba nos Facebook, bai riba nos Instagram i comment e palabra Salvatore pa bo por ta partisipa. Paso dia 27 nos lo saka e ganadornan. Di Salvatore Ferragamo? Salvatore Ferragamo. Check mi telefon pa mi. Paso mi tambe ta bai participa. Esaki ta hopi great. Wanneer mi ta bisa, bosonan mester like page di AVC, paso e riba nan ta pone tur luna tin giveaway brandsnan internacional conoci hasta e nobonan of in-house, pero bunita montura shonan. Esaki ta fantastico. Bon, ami cada biaha mi ta namora di un, lamentablemente un a bai caba. Mi por bai busque mas, pasobra el a cabi worde bendi. Pero JD, asina ey nos ta traha kinan. Ku entusiasmo, e bon vibe. Bo ta wak awe tur e personal ofishalmente ta usa nan shirt pa support tur esnan ku ta fight back. Nos ta lucha, nos ta bai pele, nos ta haya nos salud back, ku ta e Breast Cancer Awareness. Kaminda ku Greg, danki Dios Greg a pensa e aña aki, of e luna aki, pasobra tur luna e ta hasi algo ku cancer, tur luna pa hopi aña. Pero e aña aki esaki ta un nice idea Di traha un container, ami ta yama el un liquid container, pasobra bo por hinca tur whatever cu bo kier den dje ora bo ta train of gewoon pa bo cana rond cu nele. Bunita idea, JD. Corecto, corecto. Nos ta ta, nos ta, e luna aki nos a bin cu e idea di traha cu Mary Joan y Bob pa nos sponsors nan e tumblers nan cu nan ta bendiendo na e 35 florin pa nan por fundraise, haya placa pa nan fundacion cu tur eseynan. So e luna aki nos ta decora tur nos localnan di Cancer Breast Awareness. Hopi bunita por cierto boso team. Ya bo ta parti di e team di marketing awo. Anto un rato pasa JD nos a haya hopi hende ta haci pregunta riba ki ta blue blockers. Ainda por ta hopi hende no ta comprende bon kiko ta cu ta wordo hinca den e prescription. Ora cu bo ta laga samina bo wowo, bo ta haci e examen cu ta por nada, bo tin kisas cierto ami ta yama e sterkte di bo bista. Anto den dje nan ta hinke. Mesco bo tin anti scratch, anti glare, tur esaki nan ta kono ku nos por hasi pa bo kinan shona. Of bo ke e transition tambe nos tini. Esaki ta facil. Ora bo yega kinan, hasi tur pregunta. Of riba social media tambe boso ta hopi activo, pasobra boso ta contesta hendenan di biaha bek tambe. Correcto. Si, manera e blue blockers ta un bril special pa e proteha bo wowo di screennan, pa hendenan ku ta traha hopi riba screen of den telefon. Mane mas di sinku ora pa dia, e mane esaki mes ta un blue block. E ta dor ku ami ta traha riba hopi riba computer, e ta proteha mi wowonan. So ta bon pa e hendenan ku ta hopi riba screen ora di kumpra boso bril. So pidi serka nos eyewear consultant pa e bin ku e blue blocks pa asina bo por protehá bo wowo di e lus di screennan. JD bo ta bo ta ripará un diferensia ora bo no ta tin e blue blocker ku awor ku bo tene? Sí, pasobra antes ora mi tabata kabi traha mi tabata manera full kansá, dolor di kabes, manera mariá. Anto awor ku e blue blocks manera mi ta mi bista ta manera deskansá. Mane mi por traha sinku of ocho ora riba screen, anto ora mi caba mi ta djis normal, sin dolor di cabes mas. Y mi ta imagina cu bo ta drumi tambe mas miho, paso hopi hende kisas no sa ke, pero e rayonan blauw akinan cu ta sali di electronic device ta pone cu bo no ta drumi tampoco. Bo ta bay sufri mas di insomnia. Hopi hende no ta comprende kisas cu pakico e muchanan ta hunga por ehemplo oranan largo. PlayStation, anto despues muchanan no por drumi of no kier drumi, ta paso den nan celebro e e e rayonan blauw akinan ta wanta e ta manda señal ke celebro mester keda lanta, anto pesey tambe hopi hende ta sufri di insomnio y vooral anochi hopi hende ta bai riba nan telefon, esey tambe ta otro mas ku ta saka e rayonan djey ke mene ora e no ta no wonder pakiko bo no ta drumi ora bo ta bezig riba electronic device. Sí, korekto. P'esei e blue blocks e ta proteha bo wowo di e e lus di screennan. So ora e lus bin den bo wowo e e e glas ta proteha pa e no drenta, pa e no pasa. So p'esei ta e ta hopi bon pa boso ora boso bin kumpra boso glasnan pidi pa blue blocks. Anto JD boso tin otro fundraisingnan ku boso ta hasi? Por ehèmpel boso nan ta yuda e luna aki, nos a kai menshoná e kaba ta Mary Joan, pero boso nan ta hasi otro kampañanan tambe banda di tur esunnan ku nos a menshoná? Eh, ok, pa otro luna nos ta planeando un campaña así. Mi por mencioné awo, pero djis prepara paso tin un Mi ta bon bin bek pa por menciona. Sí, pa otro luna nos tin un bon campaña tambe. Tambe manera algo di salud cu tur eseinan. Tambe nos ta lo yuda obviamente fundacion cu tin di haber cu esaki. Awo, e locual cu bosonan a regala Mary Joan pa nan bay bende, tin hende por bin aki tambe cumpra? Nos tin, nan tin cu bay na Mary Joan? Nan por tur dos, tur dos por. Por pasa cerca nos of por pasa cerca nan. Kemen tur dos ta posibel. Si ta mas fácil pa bo pa bin check bo bista, anto bo ke kumpra pa yuda nan, nan por hasi esei. Nan por hasi esei, korekto. Kemen tambe ta posibel. I entre otro den store tambe den kada un di e AVCnan nan ta bai wak ku boso nan ta kontribuyendo na esaki. Por, dus por haya nan na tur e tres AVCnan? Na, na, na tur e tres AVC, pero mas tantu na esun di Main Street. Akinan bo ta haya nan pa kumpra. Korekto. Esei ta mas fásil pa bo, no? Ora bo bini, puntra pa nan. Anto, hopi importante tambe ta, JD, e parti ku nos a menshoná un ratu pasá, bo por djis walk in, drenta. Si e ta poko muilik pa bo, pa bo yama, pa hasi afsprak, e no ta un problema pa bo walk in tampoko. Korekto, korekto. Nos ta habrí di nuebe pa seis na kada un di nos stores. Na Main, na Main Street nos ta keda habrí full e dia, manera sin stòp. Na e, na Savaneta si nos ta stòp di un pa dos. Anto Superfood si ta keda full habri. So bo por djis walk in entre nuebe pa seis, e ora ku bo ke, anto nos lo atende bo ku hopi placer. Esei ta hopi importante y pa contact lens tambe, pasobra un rato pasa nos a papia di e crazy contact lens cu tambe nos tene pa 29 florin cu ta super bon, bo por busca esun di bo, pero regular contact lenses cu prescription den dje nos tin tambe JD. E ta hopi importante, nos tin hopi brandsnan, vooral esnan cu ta sufri di wowonan seco, e wowo ta seca hopi lihe, Nos tin cu prescription den dje e contact lensnan aki tambe. Pasobra hopi bes nan ta pensa ta montura so no. Nos tin prescription tambe den contact lens. Corecto, corecto, corecto. Si, tambe mi lo kier a menciona algo di nos glasnan di Wakbon, cu ta nos glas di in-house. So, nos ta haci esey pa single vision y multifocal. Anto esey nos ta traha den minimo dos pa tres dia. Ke men ainda nos por yega awe Dus pa den dos dia mi por haya mi mi montura. Korekto. Dus ku mi prescription tur kos. Korekto. Wow. Sí, sí. Normalmente Esaki ta kos ku antes. ta di aplaudí. Yes. Antes e tabata tarda mane ban bisa dos, tres siman. Yes. Pero awor nos a trese nos mesun in-house wapon di single vision ku multifocal, anto den máksimo dos ku tres dia ya bo tine. Esaki ta hopi bon. Sí. Anto hopi di nos ta kustumbrá, mi ta bin awe, yo sa ki tempu mi ta bai haye dos, tres siman, awor no mas. Awor dor ku nos mes tin nos propio glasnan, nos mes ta traha nan kinan, e ta kla den dos o tres dia. E ta fast, fast, mi ta kere ku mas lihe ke esei bo haye. Korekto, korekto. Djis pasa serka nos, puntra pa e wakbonnan, e ta nos mesun in-house glasses. Anto den dos tres dia bo tene kla ku bo prescription, ku bo montura, tur kos. Den wak bo mi por hinka e blue blocker? Korekto. Tambe, ok. Si. Ta Pero kla? mas mas tanto nos ta usa transition den blue blocks ku tambe ta un pa proteha bo wowonan. Sí. Esaki ta ora ku bo drenta paden, e glasnan ta clear, ora bo sali pafó e ta bira skur pa proteha kontra e rayonan tambe di solo. Entonces esei tambe nos tin brilnan di solo by the way. Tambe. Pero danki JD pa kompaña mi, hopi kontento di wak bo. Esaki ta e new family di AVC ku ta drenta. Danki JD. Yes, hopi danki Xiomara. Ya boso sa, boso por djis pasa serka nos di nuebe pa seis, Superfood, Main Street, Savaneta. Nos ta kinan pa yuda bo. Juan Diego. Falta Dora Exploradora, pero no, ta Juan Diego JD. Pero aki rato nos tin tambe locual ta Zack. Zack a prepara un show di montura pa nos. Con por laga nos ta bay mustra bo pa tur cara, pa tur gusto, pa tur hende cu tin algo special, nos tine den montura. Si, nos tine. Pero aki rato nos ta back. Hi, do you remember this? There's new content coming your way. I will be all over this island bringing you unique stories about Aruba. This was the teaser from one year ago when we first launched Our Home, Your Holiday. We filmed at every location in the promo except for one. Can you guess where we are heading to next? Watch again. There's new content coming your way. Stop! Stop right there. That's right, food trucks. Come along with us on a few stops Monday night, October 9th, to explore a pretty local topic. We are getting into the food truck culture, Riba Nos Isla. Oh, you know, it's quick, it's easy, and it tastes very good. Doing what we do as locals on Aruba, like stopping by a food truck. But also the taste and, of course, the sauces. Uh, we Arubans are crazy about the sauces. Don't miss Monday night, October 9th at 7:30 p.m. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Edwin, danki. Luti, danki tambe. Y laga nos keda mas leu ke pantaya grandi. Like nos, share nos y comenta riba nos deportenan pa asina nos join nos den e combersacionnan riba nos plataforma social. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Foré. Y nos topa otro siman akinan na Tele Aruba. Hi, mi nomber ta Paloma Osorio. Mi ta presenta e programa Mentalidad Efectivo. Awe mi ke invita bo pa follow nos programa riba YouTube y Facebook di Tele Aruba. Bon tardi, bon bini na otro programa Racho di Boxeo. Ah, dus e cambio di statuut e no ta bay. Nos ke bai analisa e pelea mi e pelea. Na su edad di shete aña ke nan a keda laga skol. Ta para dan ban kuminsá. Um, pa Suleman a baha un. Ey, boso ki manga gani hasi? Ban yama, ban yama no! Mama, aki! Mi ta wak mi programa. Pero mi n'ta comprende dikon bo tarda asina hopi. Nos por wak e via telefon, app, Telearuba. Directo for di Aruba Vision Center hunto cu mi mi tin Zack. Con bay Zack? Bon dia, bon dia. Great, contento di tin bo hunto cu nos. Danki, danki. Semper un placer pa por ta parti di nos mainta. Fantastico. Nos ta seca bo awe. Zack ta traha hunto cu Aruba Vision Center y a ta akinan y Mirando e rey cu nos tin nos tras, nos ta bay tin un show di moda, pero un moda di e diferente modelo y estilonan di bril y diferente cara. Hende yong, hende adulto mayor, tur ta bon bini akinan y nos ta bay haña esaki ora aki. Corectamente, nos ta bay tin un little fashion show actualmente Pa show off un tiki di nos collection. Ta cabe pa bisa cu Aruba Vision Center tin un di e largest eyewear collections nan riba e isla y nos tin un choice pa cualke edad, pa cualke gusto. Si bo ta classic, si bo ta un tiki mas bold, si bo ta un tiki moderno of bo kier stand out, yega cerca nos di biaha. Nos tin algo pa bo. Sigur sigur. Laga nos asina aki pa cuminsa cu nos prome modelo ta Arabella cu ta kinan ta bay show un di mil y Zack ta conta nos kiko ta show. Wel, e ta bisti cu un di nos exclusive dushi eyewear den e color roos. Automaticamente dor cu nos ta den e luna di october cu ta Breast Cancer Awareness Month, e ta showing off su beautiful dushi eyewear cu e color roos. Danki Arabella, nos ta bai pa e siguiente cu ta Dianta di Stichting Bob. Akinan nos tin un model di nos collection di mas nobo di Salvatore Ferragamo. E ta un color burgundy super super bunita, un bril cu you cannot go wrong with it. E ta accentua su cara masha bunita mes, e tin little details den un blush pink parti paden y e ta super super bunita. Danki. Nos ta bai pa e siguiente. Esaki ta bo mes. Siguiente nos tin Kion ku Ayla Eyewear. Ayla Eyewear ta un di nos latest collection ku nos a kaba di haya. E ta un collection hopi bold, hopi out there. Si bo ta buskando un bril pa stand out, pa no kere mi bo ta bai haya e Ayla Eyewear ta e perfecto choice pa bo. Fantástico. Nos ta continua cu e siguiente. Nos ta akinan bibo y directo for di Aruba Vision Center. Y nos ta sigui cu Shuvien, showing off tambe un parti di e Ayla Eyewear. Manera mi a bisa caba, esaki ta un collection cu ta extremadamente bold. Dus si bo ta buscando un bril pa stand out, definitely pasa cerca nos y check out nos collection di Ayla Eyewear. Ayla Eyewear presente. Nos ta bai nos siguiente modelo cu ta bai duna nos un show awoki. Y akinan nos ta back cu nos coleccion di Dushi Eyewear. Manera por wak esaki ta un coleccion cu semper tambe ta way out there. Si bo ta buscando algo pa stand out den un prijs razonabel, pasa cerca nos. Definitely bo ta bai haya algo den Dushi Eyewear. Fantastico. Nos siguiente modelo. Akinan nos ta bai bek na algo un tiki mas classic, vintage cu un twist moderno. E ta bezig ta modela un Cazal. Cazal ta un marca hopi conoci, e ta exclusivo di Aruba Vision Center. Nos tin e eyewear akinanan y bo por haya modelonan cu ta vintage cu un classic twist y nan tambe ta un tiki mas bold den un sentido un poco mas classic. Fantástico. Nos siguiente modelo awe, nos ta haña un otro modelo di bril. Nos tin Mimi akinanan ku un fabuloso dushi eyewear atrobe. Definitely bo por wak ku e dushi eyewear ta stand out very much ku prints ku ta bold. Si bo kier stand out, pasa check nos dushi eyewear. Fantástico. Nos ta continua cu nos siguiente modelo cu ta bay duna nos su look di awe. Akinan nos tin mi colega Sharitza cu otro dushi eyewear. Esaki ta un poco mas classic pero with a twist pasobra e tin glitter riba dje, Fantástico. stenchi riba dje. Nos ta haña un otro modelo akinan pa wak. Tin bril pa tur gusto y tur modelo. Kinan mi tin mi otro colega Risi cu un Cabana Eyewear, parti di tambe nos coleccion mas nobo cu nos a caba di haya di Cabana Eyewear. Super nice, super bold, you can't go wrong with it. Fantástico. Ya, esaki ta otro di nan. Masha bunita mes. Wak Kinan nos tin Gaby tambe cu un Ayla Eyewear. Awe nos ta full riba Ayla cu dushi. Manera por wak esakinan ta brilnan cu ta super bold, super bunita. Nan ta yama atencion. Dus definitely pasa check nos collection. Tin color, tin modelo, tin style, tin tur cos especialmente pa bo. Nos ta bay den e siguiente rond akinan. Nos tin Kion un biaha mas, tambe cu un Soca Eyewear. Tambe nos e ta un coleccion cu nos a caba di ricibi nobo nobo. Nos tin pa hende homber, pa hende muhe tambe. Look un tiki mas bold of un tiki mas clasico, pasa y bo ta check out nos Di collection. biaha su tras, mirando nos Di tempo. biaha su tras nos tin Shuviana atrobe cu Jonathan Cates, tambe un modelo super bold. Si bo ke stand out, pasa check out Jonathan Cate. Nos haña e siguientenan cu ta bini, den e ultimo minuutnan cu nos tin di programa, nos por bini mas cerca tras Y di esaki dje. tambe ta un Jonathan Cate super bunita, classic, pero cu un bold twist. You can't go wrong with Jonathan Cate. Fantástiko. I atrobe nos ta presenta un bril di Cazal, esaki ta pa e persona cu ta bold pero at the same time kier keda un tiki mas classic, Cazal. Fantástiko. Ata Mimi. I nos tin Mimi un biaha mas cu un otro dushi eyewear den cat eye cu un colo cu ta unique y un twist elegante. I nos tin un otro dushi eyewear cu ta un tiki mas classic, pero semper e ta brinda un print of un pattern un tiki mas bold pa stand out in the crowd. Otro colega kinan na Aruba Vision Center. I mi colega Risi un biaha mas cu un soca eyewear, tambe parti di e coleccion nobo nobo cu nos a caba di ricibi. E ta un color super bunita i apart. Y nos ultimo modelo di Ave Mainta. Y Gaby un biaha mas cu un soca eyewear tambe parti di e coleccion cu nos a caba di ricibi. Nos tin pa tur gusto, pa tur edad y pa tur cara. Pasa check nos collection awe mes. Y e modelo di mas bunita ta bini hunto cu nos awe mainta. Pa kinan hunto cu nos Zack pa asina ki nos yega na e parti final di e programa. Adelante. Hopi danki Zack, hopi danki na full e team di ABC. Agradecido y atrobe na Mary Joan y tambe Bob cu a uni na mes e campaña pa recauda fondo pa yuda Mary Joan, pa asina aki nos hunto por yuda esnan cu ta fight, ta lucha, ta bataya contra breast cancer. Danki Fantastico. Danki tur cos y laga nos bisa bo un dushi fin di siman y nos ta topa bek djaluna cu Dios ke. Cu boso aplauso. Bye bye.